Сахаты фӕтамоны 19 сахаты ӕмӕ 30 минуты. Йӕ рӕстӕгыл стӕм эфиры ӕмӕ цӕттӕ стӕм республикӕйы зынгӕдӕр цауты тыххӕй радзурынмӕ. Абон у зӕрдӕвӕрыны мӕй дыууынӕм бон. Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц Европӕйы стырдӕр цӕугӕдон, йӕ дӕргъ 3500 километры кӕмӕн у, уыцы Волгӕйы бон. Уымӕ гӕсгӕ нӕ бӕстӕйы арӕзт цӕуынц алыхуызон экологон акцитӕ, сыгъдӕг кӕнынц былгӕрӕттӕ, аразынц тематикон равдыстытӕ, стӕй лекцитӕ. Уӕдӕ ӕз цӕй кой ракӕндзӕн, уымӕй дӕр адӕм арӕх фӕзӕгъынц, цы нӕ фехъусдзынӕ, зӕгъгӕ, фӕлӕ 1873 азӕй фӕстӕмӕ дыууынӕм майы официалон ӕгъдауӕй нымад у джинс дзаумӕтты боныл. Уыцы бон Левай Страус ӕмӕ Джейкоб Дэвисон радтой бар хъӕбӕр хъуымац ӕмӕ ӕфсӕйнаг фидаргӕнӕнты фӕрцы уӕлӕдарӕс хуыйынӕн. Уӕдӕй нырмӕ рацыд 152 азы, фӕлӕ джинс дзаумӕтты ахадындзинад къаддӕр нӕ кӕны. Раздӕр ӕй нымадтой, сау куыст чи кӕны, уыдоны дарӕсыл. Ныртӕккӕ дзы иуӕй-иутӕ афтӕ зынаргъ сты, ӕмӕ ма сӕ суанг сӕрмагондӕй бӕрӕгбонмӕ дӕр балхӕнынц. Цыбырӕй зӕгъдзынӕн уый дӕр, ӕмӕ абон мыдгӕсты, стӕй травматологты ӕппӕтдунеон бон дӕр кӕй у, сӕ номыл сын бирӕ арфӕтӕ зӕгъдзысты. Мах дӕр сӕ бузныг стӕм сӕ хъӕугӕ ӕмӕ ахадгӕ куысты тыххӕй. Айда, фадат ма нын уыдзӕн, стджытӕ чи раст кӕны, ахӕм дохтыртимӕ аныхас кӕнын, дохтыримӕ растдӕр зӕгъгӕ, ӕмӕ райдайӕм. Дыууӕ нал зӕгъдзынӕн дӕ фӕндыл, Ладо. 30 азы размӕ адӕмы зӕрдӕтӕ цы ӕвирхъау цау сӕнкъуысын кодта, ууыл уыдзӕн нӕ дарддӕры ныхас. 1990 дыккӕгӕм азы Зары фӕндагыл гуырдзиаг экстремисттӕ амардтой, йӕ цӕрӕнбынатӕй чи сыстад ӕмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ мӕлӕтӕй аирвӕзынӕн чи лыгъд, уыдоны. Сӕхи бахъахъхъӕнынӕн хуыздӕр цардагур сӕ фӕндаг акодтой фӕсфӕдрӕттыл. Фӕлӕ сӕ размӕ бабадтысты Хуссар Ирыстоны гуырдзиаг хъӕутӕй иу Чъехы чи ӕрбынӕттон, уыцы фыдгӕнджытӕ. Ӕнаххос адӕм, сылгоймӕгтӕ, сывӕллӕттӕ, зӕрӕдтӕ. Чъребайӕ бӕргӕ сӕ сӕртӕ бафснайдтой, фӕлӕ сӕ адзал Зары фӕндагыл ӕрыййӕфта. Тугдзыхтӕ комкоммӕ фехстой 36 адӕймаджы. Цӕмӕй сӕ ном адӕмӕй ма ферох уа, уый тыххӕй ӕбуалгъ цау бынаты 2007 азы байгом кодтой номарӕн цыртдзӕвӕн. Ныр 33 азы дӕргъы дыууынӕм майы ацы ран ӕрымысынц трагедийы амӕттӕгты. Сӕ цыртдзӕвӕнмӕ ӕрбацӕуы бирӕ адӕм. Фыдбылызы амӕттӕгты мысӕм мах дӕр ӕмӕ нын ныртӕккӕ комкоммӕ бастдзинад ис Хуссар Ирыстонимӕ. Аныхас кӕндзыстӕм Хуссар Ирыстоны хицауады администрацийы разамонӕджы хӕдивӕг Плиты Иналимӕ. Хорз изӕртӕ дыл кӕнӕт, Инал, уыцы бон ма хъуыды кӕндзынӕ ӕмӕ ма нын дӕ мысинӕгтӕ радзур, кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Бахатыр кӕнут, райдианы мӕ фӕнды сбӕлвырд кӕнын, ӕз хицауады разамонӕгы хӕдивӕг нӕ дӕн, фӕлӕ президенты администрацийы разамонӕджы ӕххуысгӕнӕг. Фыдбылызы цӕмӕй ацы трагедийы кой ракӕнӕм, уый тыххӕй нӕ зӕрдыл хъуамӕ ӕрдарӕм, сӕ мидӕг сты фыдбылызы аххосӕгтӕ. Ӕмӕ уымӕн та саразӕн нӕй гӕнӕн, цыбыр историон экскурс куы нӕ саразӕм, науӕд дыккӕгӕм азы цы политикон уавӕр уыдис. Уавӕр та уыдис ахӕм, ӕмӕ Советон Цӕдис фехӕлдис, Гуырдзыстоны уыди паддзахадон фӕфӕлдӕхт. Иу аз ӕмӕ ӕрдӕгы фӕстӕ Хуссар Ирыстоны ныхмӕ хӕст куы райдыдта, уыцы дуджы ӕрцыдис ацы трагеди. Ӕмӕ Гуырдзыстоны законон хицауад дӕр нӕ уыдис, паддзахады сӕрдар сӕргълӕууыдис паддзахадон совет, ома Государственный совет, ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сӕйраг горӕт Цхинвал ӕрхъулайы уыдис Гуырдзыстоны гӕрзджын къордтӕ йӕ алыварс ӕрлӕууыдысты ӕмӕ йӕ ӕхстой сармадзантӕй, артиллерийӕ ӕмӕ сӕ къухы цы уыдис, ӕппӕт ахӕм уӕззау дӕрӕнгӕнӕн хӕстон хотыхтӕй. Ӕмӕ адӕм мардысты. Ноджы ма йӕ иннӕ аххосаг та уый у, ӕмӕ Гуырдзыстоны националистон организациты хъӕппӕрисӕй ӕстайӕм азты дыккаг ӕмбисы. Нырма Советон Цӕдис йӕ тыхы куы уыдис, ӕргомӕй, фӕлӕ ӕцӕгӕй та ныллӕмӕгъ ис, фӕлӕ ма формалон ӕгъдауӕй уыдис 96 97 азтӕй фӕстӕмӕ. Сусӕгӕргомӕй райдыдта хъусын Гуырдзыстоны националистон организациты хъӕлӕс. Уыдон парахат кодтой гуырдзиаг адӕмы хсӕн ахӕм ныхӕстӕ, зӕгъгӕ, ирӕттӕ сты уазджытӕ. Фӕуазӕгиуӕг кодтой, сӕ цӕрӕнбон бирӕ, ерын та хъуамӕ сыстой ӕмӕ сӕ хӕдзармӕ ацӕуой, ома Цӕгат Ирыстонмӕ ацӕуӕт ӕмӕ цыфӕнды дӕр кӕнӕт. Уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, парахат кодтой ӕнӕуынондзинад ирӕтты ныхмӕ. Хуссар Ирыстоны бынтондӕр ницы ныхӕстӕ цыдис Гуырдзыстонӕй рахицӕн кӕныны тыххӕй, афтӕмӕй сӕхӕдӕг быныцыдысты, хӕст расидтысты. Уыцы хӕсты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Гуырдзыстоны къухы бахаудта, Советон Цӕдисӕй цы хӕстон дӕлхӕйттӕ уыди Гуырдзыстонӕй цы сыры зӕххыл, уым цы хӕцӕнгарз уыдис, уый Гуырдзыстоны гӕрзджын къордты къухмӕ бахаудта. Ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнджытӕн та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыйас мигӕнӕн ницы уыдис. Сӕхӕдӕг уыдысты цъус. Хуссар Ирыстоны гӕрзджын тыхтӕ нӕма уыдысты арӕзт, уыдис цасдӕр хихъахъхъӕнынады къордтӕ. Ӕмӕ бӕргӕ тох кодтой, фӕлвӕрдтой хъӕутӕ бахъахъхъӕнын дӕр, фӕлӕ хъӕутӕн сӕ фылдӕр бахъахъхъӕнын дӕр нӕ бон не ссис. Тыхмӕ фыдтӕй Знауыры ӕмӕ Цхинвалы районы кӕцыдӕр хъӕутӕ бахъахъхъӕдтам. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыдбылызы сӕйраг аххосаг ис уый мидӕг, Хуссар Ирыстонмӕ хӕстон тых кӕй нӕ уыдис, Цӕгат Ирыстон ӕмӕ нын Уӕрӕсейы Федерациимӕ уӕд фидар политикон бастдзинад кӕй нӕ уыдис, ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сӕрыл ныхасзӕгъӕг кӕй нӕ уыдис. 1992 азы ссӕдзӕм майы ӕви тыххӕй. Ныр гӕнӕн ис ахӕм фарста сӕвӕрын, цас ӕмбӕлгӕ хуызы хъахъхъӕдтой фӕндаг. Хъыгагӕн, Хуссар Ирыстоны алыварс уыйас гуырдзиаг гӕрзджын къордтӕ уыдис ӕмӕ ӕппӕт фарсырдыгӕй, хъыгагӕн, бахъахъхъ кӕнын къухы нӕ бафтыдис. Ӕндӕр ӕй бӕргӕ хъахъхъӕдтой, патрулирование дӕр ныууагътой, фӕлӕ гуырдзиаг къорд афтӕ ӕрбацыдис, цӕмӕй дзы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕндаг чи хъахъхъӕна, ахӕмтӕй мачи уа. Ӕмӕ амардтой сабыр цӕрджыты. Ацы фыдракӕнды фӕстӕ Гуырдзыстоны разамынад зӕрдӕ ӕвӕрдта, зӕгъгӕ, фыдми раиртасын кӕндзысты, фӕлӕ бынтондӕр ницы сарӕзтой. Гӕнӕн ис, ацы хъуыддаг ныкъкъуылымпы кодтой, иу адӕймаг дӕр ахст не рцыдис, иу адӕймаг дӕр закъонмӕ гӕсгӕ ӕфхӕрд не рцыдис. Инал, Инал, бахатыр кӕ, хъусӕм ӕй, уым, ӕвӕццӕгӕн, дӕ цуры кӕмдӕр арӕзтадон куысттӕ кӕнынц ӕмӕ цалынмӕ сын ды зӕгъай, ома гыццыл фӕлӕуут, зӕгъгӕ, уӕдмӕ уал мах не рмӕг равдисӕм, ома 33 азы рацыдис ӕмӕ адӕм абон Цӕгат Ирыстоны куыд хъуыды кӕнынц уыцы цаутӕ? Хъуыды ма кӕныс, 1990 азы Зармӕ фӕндагыл цы фыдцау ӕрцыд, уый? Гуырдзиаг националисттӕ ирон адӕм ныццагътой ӕмӕ дзы амард 36 адӕймаджы. Дӕуыл уӕд цал азы цыдис? Мӕныл, ӕвӕццӕгӕн, иу фондз кӕнӕ ӕхсӕз азы. Ӕмӕ кӕцӕй фехъуыстай ацы трагедийы тыххӕй? Дӕхиуӕттӕй дын исчи? Мӕ мады мӕ мӕ фыд радзырдтой. Уӕд гуырдзиаг террористтӕ сывӕллӕттимӕ автобус ныппырх кодтой. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр уыдысты ӕмӕ даже ну, иннӕтӕ дӕр. Беженцтӕ, беженцтӕ уыдысты. Гуырдзиаг националисттӕ ирон адӕмӕн загътой. Бирӕ сывӕллӕттӕ дзы уыдис, уымӕй хъуыды кӕнын. Сылгоймӕгтӕ, ӕнӕ хӕцӕнгарз адӕм. Амардтой уыйбӕрц адӕм, ныццагътой. Куыд сӕ, куыд сӕ байронх уыдзӕн уый? Цыма гуырдзиаг националисттӕ ирон адӕмы ныццагътой, афтӕ мӕм кӕсы. Федтай, фехъуыстай, ӕвӕццӕгӕн, Инал, адӕм хъуыды кӕнынц, рох не сты уыцы цаутӕ. Абон уӕдӕ мадзал ацыдис сымахмӕ дӕр Хуссары, ӕмӕ куыд сбӕрӕг, бӕрӕг уый раст ныхас нӕу, фӕлӕ куыд ӕрымысыдыстут дыууынӕм майы 33 азы размӕ цы цау ӕрцыдис, уыдоны амӕттӕгты? Хуссар Ирыстоны уыд траурон мадзал. Трагедийы бынаты арӕзт дзы ис мысӕн цырт. Раныхас дзы кодтой Хуссар Ирыстоны президент, ӕндӕр бӕрнон кусджытӕ. Уыдысты нӕм Беслӕны мӕдтӕй дӕр делегаци. Фӕлӕ уыцы хабӕрттӕ, ӕвӕццӕгӕн, фендзысты нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ интернеты. Мӕн фӕнды банысан кӕнын уый, ӕмӕ Зары трагеди равдыста дыууӕ ныхмӕвӕрд идеологийы, дыууӕ ныхмӕвӕрд удысконды конфликт. Уымӕн ӕмӕ уый канд дыууӕ нацийы хсӕн нӕ уыди конфликт, фӕлӕ дыууӕ дунеӕмбарынады системӕты хсӕн. Иуырдыгӕй лӕууы ахӕм идеологи, кӕцы бар дӕтты сабыр цӕрджыты марын. Зӕрӕдты, сылгоймӕгты, сывӕллон дӕр дзы уыдис, амардтой йӕ. Ӕниу сын астӕуккаг кары нӕлгоймӕгтӕ цы разнаггад кодтой, цӕмӕ самадтой, нӕ сӕм лӕбургӕ кодтой, ницы сын сарӕзтой ӕвзӕрӕй. Уый иуырдыгӕй. Иннӕрдыгӕй та ацы трагедийы рӕстӕджы уыдис ӕвзонг чызг дыууӕмӕ ссӕдзаздзыд Гаглойты Иринӕ. Ӕмӕ уый йӕ чысыл лӕппуйы йӕ буарӕй бамбӕхста, цӕмӕй йыл нӕмгуытӕ ма сымбӕлой. Уӕддӕр ыл сымбӕлдысты, фӕцӕф ис цыппораздзыд сывӕллон, фӕлӕ аивӕрзтис. Ноджы ма дзы уыдис иу сывӕллон, иуӕндӕсаздзыд ӕви иуӕндӕсаздзыд Къӕбысты Батрадз. Мӕ сӕ фӕстӕ цы машинӕ рацӕйцыдис, уыдонӕй дзырдтой, сӕ размӕ ралыгъдис ӕмӕ йӕ къухтӕ тылдта ӕмӕ хъӕр кодта, цӕмӕй дарддӕр ма цӕуой ӕхсынцъдон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ кары йӕ ӕмбӕрста, кӕй йӕ фехсдзысты, фӕлӕ ахӕм чысылӕй йӕ цард радта, цӕмӕй ӕндӕр адӕмы фервӕзын кӕна. Уыцы контрастон хабӕрттӕ мах куымӕ нӕ зӕрдыл дарӕм. Бузныг. Бузныг дын, Инал, бузныг. Лада, исты зӕгъинаг ма нӕм ис? 33 азы размӕ трагедийы амӕттӕгтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕнхъӕл уыдысты ӕмӕ хуыздӕр цардмӕ фӕндаг ссардтой, фӕлӕ сын разынд сӕ ацу ӕмӕ ма рцуйы фӕндаг. 33 азмӕ сӕ хъысмӕт куыд рауад, уый ничи зоны, уый ничи зоны, фӕлӕ бӕлвырд ӕндӕр хъуыддаг у, цалынмӕ ирон зӕрдӕ куса, уӕдмӕ дзы бынат уыдзӕн, чи бацарӕфтыд, уыдоны сурӕттӕ мысынӕн. Бузныг дын. Тегераны Алламе Табатабаийы номыл университеты байгом кодтой Хетӕгкаты Къостайы бюст. Кадджын мадзалы архайдта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты делегаци дӕр. Зындгонд поэт ӕмӕ фыссӕджы цыртдзӕвӕн байгом Хетӕгкаты Къостайы ӕмбырдгонд Ирон фӕндыр-ы рацыды 126 азы кадӕн. Уый фӕдыл стӕй хӕлар ахастытӕ равдисыны тыххӕй Цӕгат Ирыстоны делегаци Ираны университетӕн балӕвар кодта Ирон фӕндыр-ы чиныг персайнаг ӕвзагмӕ тӕлмацгондӕй. Делегацийы сӕргълӕууӕг университеты ректор Огъуаты Алан фӕнысан кодта дыууӕ бӕстӕты культурон ӕмгуыстады ахадындзинад. Ираны университеты разамындӕн раарфӕ кодта ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы бюст сӕвӕрыны хъӕппӕристӕм кӕй разынд, уый тыххӕй. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2010 азы та нӕ республикӕйы паддзахадон университеты байгом кодтой бюст персайнаг поэт Шахнамейы автор Фирдоусийӕн. Ӕмгуыстад куыд ахады ахуырадыл, куыд разы сты сӕ балцӕй Цӕгат-Ирыстойнаг университеты минӕвӕрттӕ. Ууыл дзурӕм университеты аивӕдты факультеты театралон аивады кафедрӕйы сӕргълӕууӕг, делегацийы уӕнг Ӕлбегты Аланимӕ. Де зӕр хорз, Де зӕр хорз, кӕй нӕм саккаг кодтай, уый тыххӕй. Мӕ гӕсгӕ знон дӕр бон дӕр ма фӕндагыл уыдтӕн. Куыд рауад о балц? Нӕ балц рауадис цымыдисаг, уымӕн ӕмӕ мах стӕм чысыл республикӕ. Иран та у ӕнӕхъӕн хӕдбар бӕстӕ. Хӕдбар бӕстӕтӕ дунейы мидӕг бирӕ не сты. Уыдон ӕхсӕн Иран ахсы сӕрмагонд бынат ӕмӕ кӕд мах Уӕрӕсейы минӕвӕрттӕ уыдыстӕм, уӕддӕр сӕрмагондӕй гом кодтам нӕ ӕнӕмӕлгӕ стъалы Хетӕгкаты Къостайы цыртдзӕвӕн, йӕ ирон фӕндыр персайнаг ӕвзагыл, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ балц тынг цымыдисаг рауадис. Раст куы зӕгъон, уӕд Иран ӕмӕ Ирыстоны хсӕн ахастдзинӕдтӕ раджы райдыдтой, уымӕн ӕмӕ нудӕсӕм ӕнусы революцийы размӕ Дзӕуджыхъӕуы дӕр, стӕй Ирыстоны дӕр тынг бирӕ персайнаг ирайнӕгтӕ цардис. Уымӕн ӕвдисӕн Дзӕуджыхъӕуы ис дыууӕ мӕзджыты, иу суннитская мечеть кӕй хонынц, уый, сунниттаг мечеть, иннӕ мӕзджыт, иннӕ та абон планетарий цы бынаты ис, уый уыдис сӕрмагондӕй персайнаг мӕсчъыты. Стӕй Дзӕуджыхъӕумӕ Ирыстоны уылты цыдысты базарадон-экономикон фӕндӕгтӕ, кӕцытӕ архайдтой сӕрмагондӕй Ираны адӕм дӕр. Уымӕ гӕсгӕ Ирыстоны, Дзӕуджыхъӕу революцийы размӕ цардис тынг бирӕ ирайнаг адӕм. Алан, дӕумӕ гӕсгӕ, ома дӕумӕ фӕнды бафӕрсын, Гъер ацы ахастдзинӕдтӕ, гъер Огъуаты Алан дӕр куыд загъта, афтӕмӕй ахсджиаг сты, хъӕугӕ сты, уӕд дӕумӕ гӕсгӕ та цӕмӕ сты хъӕугӕ мӕнӕ ныртӕккӕ, ныридӕгӕн нӕ царды? Ацы ахастдзинӕдтӕ абон нӕ райдыдтой. Уыдон райдыдтой чысыл раздӕр. 16 азы. Уый размӕ та 14 азы университет нӕ, фӕлӕ Ирыстонимӕ сын уыдис бадзырд. Тынг раст. Ирыстоны ма растдӕр зӕгъгӕй та Уӕрӕсе ӕмӕ Ираны хсӕн нӕ дыууӕ паддзахады сӕргълӕууӕгы хсӕн фыст ӕрцыдис бардзырд, куыд политикон, экономикон, культурон ахастдзинӕдтӕ сфидар кӕныны тыххӕй. Уымӕ гӕсгӕ нӕ балц Иранмӕ кӕй уыдис, стӕй ирайнӕгтӕ дӕр махмӕ се ргом кӕй здахынц, уый хуымӕтӕг нӕу. Уымӕн ӕмӕ Цӕгат Кавказы мах ӕвзаг иунӕг у индоевропӕйаг ӕвзаг ӕмӕ ирайнаг къордмӕ чи хауы, уыцы ӕвзаг. Уымӕ гӕсгӕ нын ис ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, иу уидӕгтӕ иу уидӕгтӕ культурӕйы, стӕй традицийы дӕр хӕстӕг стӕм ирайнаг адӕмимӕ. Фарста уыдис, цӕмӕ гӕсгӕ сты ахсджиаг ацы ахадындзинӕдтӕ. Нӕ университеты сӕргълӕууӕг Огъуаты Алан 16 азы бафыстой бардзырд Ираны, Тегераны сӕйрагдӕр университеттӕй иу, Алламе Табатабаийы номыл университеты культурон, социалон ахастдзинӕдтӕ иу кӕныны тыххӕй. Нӕ университеты байгом ис ирайнаг культурӕйы центр, нӕ фӕсивӕд ахуыр кӕнынц персайнаг ӕвзаг, уыдоны фӕсивӕд ахуыр кӕнынц уырыссаг ӕвзаг, ирон ӕвзаг, культурӕ ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ уыцы ахастдзинӕдтӕ тынг ахсджиаг сты. Уымӕн ӕмӕ иу хатт ма йӕ зӕгъын, мах нӕ уидӕгтӕ иу сты. Бамбӕрстам. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ афтӕ рауадис, раздӕр махмӕ байгом ис цыртдзӕвӕн. Фирдоуси цыртдзӕвӕн. Ӕмӕ ныр та цыма сын дзуапп радтам, ӕви куыддӕр афтӕ рауадис, нӕ, Къостай? Уый тынг цымыдисаг уыдис. Ирон фӕндыры презентаци куы уыдис университеты, уӕд цы уыдис уыдоны ректор, уыдис дзы Уӕрӕсейы минӕварады куыд фӕзӕгъынц, посольствойы минӕвӕрттӕ, Уӕрӕсейы посольствойы минӕвӕрттӕ, стӕй уыд ӕрбакъахдзӕф кодта Ирыстоны, стӕй Уӕрӕсейы зонгӕ чи у, президенты уынаффӕгӕнӕг Мехти Санаи. Уый уыдис культурӕйы атташе, уыдис Ираны минӕварад, Уӕрӕсейы Федерацийы ныртӕккӕ у сӕ президенты уынаффӕгӕнӕг ӕмӕ стыр аргъ скодта нӕ мадзалӕн. Ирон фӕндыр персайнаг ӕвзагыл кӕй рауагътой, стӕй Къостайы цыртдзӕвӕн уыцы университеты кӕй байгом, уымӕн йӕ ныхӕстӕ уыдысты персайнаг ӕвзагыл дӕр, стӕй уӕд уырыссагау загъта, ӕз, дам, Ирыстонмӕ фыццаг хатт куы ссыдтӕн, уӕд мӕ зӕрдӕйы стыр уарзондзинад байгом ис. Мӕ зӕрдӕйы баззадис Ирыстон, афтӕ мӕм касти, цыма мӕнӕ нӕ хӕдзары дӕн, нӕхимӕ дӕн, афтӕ мӕм кастис. Мӕ йе мбӕстӕгтӕн загъта, кӕд уын гӕнӕн ӕмӕ амал уа, уӕд Ирыстоныл сымбӕлут ӕмӕ сымах дӕр бауарздзыстут, ӕз ӕй куыд бауарзтон, афтӕ. Алан, сымах та кӕм уыдыстут ӕмӕ дӕуӕн дӕ зӕрдӕйы цавӕр ӕнкъарӕнтӕ баззадис, куыд ӕй бауарзтай ды та? Зын зӕгъӕн у, куыд ӕй бауарзта, уый, уымӕн ӕмӕ чысыл рӕстӕг уыдыстӕм, цы мадзалы фӕдыл ацыдыстӕм, уый уыдис ӕлвӕст рӕстӕгмӕ, тынг чысыл рӕстӕг нын уыдис, цӕмӕй Тегеран ӕнӕхъӕнӕй фенӕм. Стыр аргъ нын скодтой сӕ университеты, стыр аргъ нын скодтой Уӕрӕсейы минӕварады, фӕхуыдтой нӕ мӕнӕ Тегеранский конференци кӕм уыдис, Уӕрӕсейы минӕварады Сталин, Черчилль, Рузвельт, сӕ атташе, Уӕрӕсейы атташе уый нӕ фӕхуыдта. Цайцымӕ аныхас кодтам, зӕрдиагыл нӕ сымбӕлдыстӕм, Ирыстонӕн арфӕтӕ ракодтой, афтӕ уӕлвӕзадыл кӕй байгом кодтам цыртдзӕвӕн, Къостайы цыртдзӕвӕн, стӕй ирон фӕндыры презентацийы тыххӕй. Ӕмӕ гъер студентты ахастдзинӕдты тыххӕй куы бафӕрсон, та мын цавӕр дзуапп ратдзынӕ, ома куыд ӕмбарын, афтӕмӕй куыннӕ уыдзысты кӕрӕдзиимӕ дӕр ӕмгуыст куыннӕ кӕндзысты нӕ студенттӕ, куыд уыдон уыд, афтӕ нӕхиуӕттӕ дӕр. Ӕмӕ уӕддӕр дӕумӕ гӕсгӕ ды семӕ арӕхдӕр кусы студенттимӕ дӕр. Гъер, зӕгъӕм, аивӕдты факультеты вӕййынц иннӕ студенттӕм ныр кӕй кой кӕнӕм, кӕм уыдыстут уырдыгӕй? Ӕви афтӕ не рбац, ома ис уыцы гӕнӕнтӕ, цӕмӕй... Ис университеты ирайнаг культурон центр, кӕцы ис фадат ахуыргӕнӕн персайнаг ӕвзаг. Уыцы центры сӕргълӕууӕг абон у йӕ рауагъдон, кӕцы уыдис нӕ делегацийы уӕнг. Уый уыди Сохиты Мадинӕ. Уый ирайнаг ӕвзаг зоны, уый нын уыдис куыд тӕлмацгӕнӕг, уӕдӕ сӕ студенттӕ дӕр, уыцы университеты студенттӕ дӕр Ирыстонмӕ саккаг кӕнынц, ахуыр кӕнынц ирон ӕвзаг, уырыссаг ӕвзаг. Йе сӕрмагондӕй аивӕдты факультеты кой куы скӕнон, уӕд нӕм ахӕм ахастдзинӕдтӕ нӕма ис, фӕлӕ ӕз мӕхи нымайын амондджыныл, куыд аивӕдты факультеты рауагъдонмӕ, куыд аивӕдты факультеты театралон хайады сӕргълӕууӕг, афтӕ Къостайы цыртдзӕвӕны раз Тегераны университеты йӕ ӕнӕмӕлгӕ рӕнхъытӕ кӕй бакастӕн ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзагыл, уый фӕстӕ сӕ персайнаг ӕвзагыл дӕр сӕ минӕвар бакастис. Ксма, Алан, йӕ рӕстӕджы ды спектакльмӕ цӕттӕ кодтай Ӕгкацаты Ромео Джульетта. Аминӕ. Аминӕ. Аминӕ ӕппындӕр иронау нӕ дзырдта, сахуыр ӕй кодтай. Цӕмӕ гӕсгӕ дӕ фӕрсырдтӕ кӕй бамбардзынӕ. Ды бакастӕ Тегераны уырыссагмӕ ирон ӕвзагыл ӕмдзӕвгӕ. Зӕгъӕм, иу цалдӕр бон дын рӕстӕг уыдаид ӕмӕ афтӕ нӕ загътай, ӕмхуызон сты ӕвзӕгтӕ. Куы сӕм хъусай, Ома, дӕ ныфс бахастай персайнаг ӕвзагыл дӕр радзурын ӕмдзӕвгӕ. Иннӕ хатт уӕд та дӕхи афтӕ бацӕттӕ кӕнис. Презентацийы рӕстӕг куы хъуыстон се взагмӕ, уӕд мӕм афтӕ кастис, цыдӕр рӕстӕджы фӕстӕ сӕ ӕмбарын райдыдтон, зӕгъгӕ, уымӕн ӕмӕ ныхасы хъӕды Цагъды мелодикӕ, цыдӕр фӕзилӕнтӕ уыдысты ӕмхуызон. Ӕмхуызон. Ер ахуыргӕнӕг мын куы фӕуыдаид, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ сахуыр кодтай. Стӕй сфӕлдыстадон куыстгӕнӕг ӕдзухдӕр цавӕрдӕр йӕ алфамблай цӕуы, уымӕй цыдӕр райсы, ӕмӕ йӕм цавӕрдӕр хъуыдытӕ сывзӕры, хой афтӕ куы скӕнин, зӕгъгӕ, миййаг дӕм ницы хъуыды сывзӕрдис спектакль сывӕрын баст уыцы традициимӕ, культурӕимӕ, стӕй ма куыд зон, афтӕмӕй бӕлвырдӕй нӕ зон фӕдӕ ӕви нӕ фӕдӕ, фӕлӕ историкон факультет дӕр ахуыр кодтай. Ахуыр кодтон ӕртӕ азы. О, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дын уый дӕр цыдӕр ӕнцондзинад лӕвӕрдта ацы балцы. Ӕнцондзинад мын цы лӕвӕрдта, уый зонут, немӕ уыдысты диссаджы адӕм. Профессор Бзарты Руслан, историкон факультеты декан Плиты Залинӕ. Уыдонмӕ хъусын, Руслан ӕмӕ Залинӕмӕ хъусын, уӕлдайдӕр Русланмӕ хъусын, уый йӕхӕдӕг ӕнӕхъӕн университеты. Уымӕн ӕмӕ уыдонмӕ цы зонындзинӕдтӕ ис, ӕмӕ уыдон цы дзырдтой махӕн нӕ ахастдзинӕдты тыххӕй, Иран ӕмӕ Ирыстон, стӕй Уӕрӕсейы ахастдзинӕдты тыххӕй, уыдон сты тынг цымыдисаг. Эрман, загътам иу ахсджиаг хъуыддаг. Чи уыдис автор бюстӕн? Къостайы бюст. Къостайы цыртдзӕвӕнӕн йӕ автор у Хайты Ибрагим, махӕн не ппӕтӕн дӕр уарзон, зонгӕ адӕймаг. Уыцы цыртдзӕвӕн балӕвар кодта университетӕн. Университет та йӕ сӕмбӕлын кодта Ираны зӕхмӕ, Тегераны университетмӕ. Тынг цымыдисаг бынаты ӕвӕрд ӕрцыд Къостайы цыртдзӕвӕн университеты кӕрты, кӕцы дзаг у. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ режиссертӕ нырон равдыстой. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма нӕ иу хатт равдисут, махӕн кӕсдзыстӕм. Ис дзы бадӕнтӕ, ис дзы студенттӕ иудадзыг кӕм фӕбадынц, ахӕм ран, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Къоста ӕнкъард нӕ кӕндзӕн. Куы нӕма байгом кодтой. Бӕлӕсты хсӕн, о, о. Фӕнды ма мӕ зӕгъын Бзарты Русланы хъуыды. Уый афтӕ загъта, тӕхуды ӕмӕ Ирыстонӕй Ираны Тегеранмӕ йӕ туристы хуызы чи цӕуа, йӕ студентты хуызы ахуыр кӕнынмӕ, йӕ амалхъом адӕм кусынмӕ, уыдонӕн-иу сӕ зӕрдыл куы рлӕууид ӕмӕ уыцы университеты кӕртмӕ куы бацӕуиккой ӕмӕ Къостайы цыртдзӕвӕныл дидинджытӕ куы сӕвӕриккой, уӕд Къостамӕ мӕ гӕсгӕ рох нӕ уыдзӕн. Уый стыр хъуыддаг уаид. Стӕй ма федтам Къостайӕн йӕ ном, йӕ мыггаг сты ӕртӕ взагыл фыст. Ӕртӕ взагыл, о. Фӕлӕ, чи зоны, ма хъуыдаид ноджыдӕр йӕ зындгонддӕр ӕмдзӕвгӕтӕ иу цыппаррӕнхъон ратӕлмац кӕнынмӕ, уый дӕр нын уый мӕхи хъуыды у. Уый дӕхи хъуыды у. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыдонӕн ис уыцы университеты фӕсивӕдӕн тынг цымыдисӕй нӕ фӕстӕ цыдысты, домдтой уыцы чиныджы ирон ӕвзагмӕ персайнаг ӕвзагыл цы ӕмдзӕвгӕтӕ ис ирон фӕндыры, уый сӕм тынг цымыдис кастис ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ зӕрдӕйы баззайдзӕн. Абон та бахатыр кӕуӕд ахӕм фарстмӕ мӕм фӕзындис. Сӕ студентты кой куы кӕнӕм, уӕд уыдон та цавӕр адӕм сты? Цавӕр зондахастыл хӕст сты? Мӕнмӕ гӕсгӕ студенттӕ цыфӕнды бӕстӕйы дӕр ӕмхуызон сты. Ӕмхуызон сты. Фӕнды Уӕрӕсейы, фӕнды Ирыстоны, фӕнды Ираны, фӕнды ӕндӕр. Цымыдис сты. Менталитет кӕй хоны, уый уӕддӕр хицӕн кӕны. Хицӕн кӕны сӕ уӕлӕдарӕсӕй, хицӕн кӕны сӕ цӕстӕнгасӕй, фӕлӕ сӕ ахуырадмӕ сӕ тырнынадӕй нӕ хицӕн кӕны. Цымыдис сӕм кӕсы. Ӕндӕр бӕстӕтӕ базонын. Уыдис ма дзы Уӕрӕсейы фӕсивӕд дӕр нӕм ӕрбацыдис иу лӕппу, студент, уыцы университеты ахуыр кӕны, йӕхӕдӕг у Бетъырбухӕй. Ӕмӕ, дам, дыууӕ азы размӕ уыдтӕн Ирыстоны куыд турист. Йӕ фыдӕлты зӕххы куыд турист. Уырыссаг лӕппу уыд. Уырыссаг лӕппу, уырыссаг, Уӕрӕсейы у. Афтӕ бамбӕрстон, ирон лӕппу. Ирон нӕ уыд, Бетъырбухӕй уыд. Ӕмӕ, дам, дыууӕ азы размӕ уыдтӕн Ирыстоны куыд турист, мӕ, дам, мӕм фыццаг бонты кастис куыддӕр. ӕдӕрсгӕйӕ мӕхи ӕвдыстон, фӕлӕ, дам, куыд дарддӕр афтӕ бауарзтон Ирыстон, кастӕн Къостайы рӕнхъытӕ, цыдӕртӕ дзы ахуыр кодтон. Мӕ абон, дам, сымах куы рцыдыстут Тегеранмӕ ӕмӕ ма Къостайы цыртдзӕвӕн куы байгом кодтат, ирон фӕндыр дыууӕ взагыл куы рластат, уӕд йӕ цинӕн кӕрон нӕ уыдис, ӕмӕ ма йӕ фӕнды фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ ноджыдӕр иу хатт ӕрыздӕхын. Ӕмӕ Санкт-Петербурджы дӕр ис цыртдзӕвӕн, стӕй фӕйнӕг гом цы хӕдзары цардис, уый фӕдыл гыццыл фӕстӕдӕр зӕгъдзыстӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ дзуринӕгтӕ иууылдӕр радзырдтам, ӕви ма нӕм ис? Фӕнды мӕ Къостайы ӕнӕмӕлгӕ рӕнхъытӕ бакӕсын. Кӕд гӕнӕн ис? Хейджиди. Бирӕ фӕлмӕн тынтӕ зӕрдӕ нывӕнды, бар ма йын ратт. Бирӕ цыдӕртӕ мӕгуыры фӕфӕнды иуӕй-иу хатт. Эй, Джиди, афтӕ фӕзӕгъы йӕхицӕн, искуы ӕз дӕр адӕмы фарнӕй куы скӕнин мӕхицӕн кад ӕмӕ сӕр. Тарфдӕр мӕ зӕрдӕ йӕхимӕ куы хӕссид искӕй зынад, дунейы хӕрзтӕй хуыздӕр мӕм куы кӕсид уарзондзинад. Къоста махӕн фӕдзӕхста, цӕмӕй кӕрӕдзийы уарзӕм. Мӕнӕ чысыл раздӕр нӕ хуссайраг ӕфсымӕрты федтам, сӕ кой сын фехъуыстам, мӕ фӕнды, цӕмӕй кӕрӕдзи ма дих кӕнӕм. Хуссайраг, Ирысто, Цӕгатаг, Къуыдайраг, Дыгурон, Туалгом, Къоста нын фӕдзӕхста, уарзут кӕрӕдзи. Кӕрӕдзи куыд уарзӕм, кӕрӕдзийӕн аргъ куыд кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ иу адӕм стӕм. Иу нӕ фыдӕлтӕ нын ныууагътой хӕзнаты хӕзнатӕ, хъӕздыг истори, ӕвидигӕ культурӕ ӕмӕ аивад, стӕй мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ уыцы хӕзнатӕ махӕн сты цӕстыгагуыйау хъахъхъӕнинаг, цӕмӕй сӕ фидӕны фӕлтӕртӕм фӕхӕццӕ кӕнӕм. Уымӕ гӕсгӕ цы мадзалы фӕдыл уыдыстӕм дард бӕстӕйы, уый дӕр стыр ахадындзинад у, цӕмӕй уыцы хӕзнатӕ бахъахъхъӕнӕм. Иугӕр мах ской кодтам мӕнӕ Хуссар Ирыстоны тыххӕй, уӕд уыцы аз, науӕдз дыккӕгӕм аз мах уыдыстӕм, иу фӕлтӕрӕй стӕм студенттӕ, фехъуыстаиккам уыцы цау. Ды йӕ хъуыды кӕныс? Ӕз ӕй хъуыды кӕнын. Хъуыды кӕнын, уыцы рӕстӕг ӕз сыздӕхтӕн ӕфсадӕй ӕмӕ мӕ хъустыл тынг, стӕй мӕ зӕрдӕйы тынг фӕд ныууагъта. Абон дӕр ма уыцы кой куы рцӕуы, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ адӕймаджы зӕрдӕ бауынгӕг вӕййы. Уӕлдайдӕр та мӕнӕ царды фӕндагыл, зӕгъгӕ, афтӕ не схуыдтой зӕрфын, уый бынтондӕр уынгӕг нӕ, фӕлӕ ӕрдӕбон дӕр ма нӕхи куы цӕттӕ кодтам. Царды фӕндаг агуырдтой ӕмӕ дзы сӕ адзалы фӕндаг ссардтой. Куыд фӕзӕгъынц, сӕ адзал сӕ ацу ӕмӕ ма цуйы фӕндаг уыдис уый. Ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уыцы историтӕ абон сӕ хъуыды кӕнӕм, абон цӕуӕм, дидинджытӕ вӕрӕм, фӕлӕ рӕстӕг куыд цӕуа, афтӕ чи зоны, нӕ зон, фӕлӕ фӕлтӕрдтӕй куы ферох уа, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм цаутӕ хъӕуы хӕссын сценӕмӕ дӕр, хъӕуы сӕ чиныджы дӕр рауадзын, хъӕуы сӕ аивады хуызы, цӕмӕй сӕ адӕймаг иу фӕлтӕрӕй иннӕ фӕлтӕрмӕ. Ӕнӕмӕнг, Лада, раст зӕгъыс, уымӕн ӕмӕ уый у нӕ истори, нӕ адӕмы истори ӕмӕ сӕ аивады хуызы алы хуызты, куыд театры, куыд зарӕджы, куыд ӕмдзӕвгӕты хуызы куы нӕ вдисӕм ӕмӕ куы нӕ хъуыды кӕнӕм, уӕд фидӕны фӕлтӕртӕй рох уыдзысты ӕмӕ уымӕн та бауадзӕн нӕй. Уӕвгӕ та Хуссар Ирыстоны цы дзӕбӕх уыдта хӕдӕгай, уымӕ дӕр рахизӕм. Куыд нӕ уыдтӕн Хуссар Ирыстон? Райсом Цавӕр спектаклимӕ зӕгъынмӕ хъавыдтӕн? Фӕнды мӕ зӕгъын, райсом Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театр цӕуы Хуссар Ирыстонмӕ. Гастрольты дыууӕ боны равдисдзӕн дзы ӕртӕ спектаклы. Сывӕллӕттӕн Бременские музыканты, нӕ ӕнӕмӕлгӕ уацмыс Гӕздӕнты ӕфсымӕрты спектакль ӕмӕ Ильф ӕмӕ Петровы уацмысмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль 12 бандоны. Хӕдӕгай, Гӕздӕнты ӕфсымӕры спектакль кой скодтай ӕмӕ куыннӕ раарфӕ кӕнӕм, уый тыххӕй ӕмӕ ӕрӕджы Мӕскуыйы диссаджы хӕрзиуджытӕ райстат. Уый мӕмӕ гӕсгӕ ирон адӕмӕн, стӕй ирон театрӕн у стыр кад. Уыцы спектакль хаст ӕрцыди Уӕрӕсейы национ театралон фондмӕ, стӕй спектакль йӕхӕдӕг дӕр райста, стӕй сӕйраг архайӕг Габуты Жаннӕ райста куыд хуыздӕр актрисӕйы ном. Дызӕрдыггаг нӕу. Айдӕр райстат ахӕм ролы. Иугӕр, иугӕр аивадмӕ рахызтӕм, уӕд ма мӕ фӕнды Аланӕн йӕхи ма цавӕр пълӕнттӕ ис, цы нысан кӕныс, цӕмӕ нӕ хондзынӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг? Дӕхи ма фӕлвар куыд режиссер? хъуамӕ уа Фыццаджыдӕр дӕн артист, стӕй не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты нӕ ректоры хъӕппӕрисӕй, проректоры Кокайты Аланы хъӕппӕрисӕй, стӕй нӕ меценат Олимпаг хъӕзтыты дыууӕ хатты чемпион Хӕдарцаты Махарбеджы ӕххуысӕй национ театрӕн цӕттӕгонд цӕуы студентты дыууӕ къорды, ӕдӕппӕтӕй сты 15 адӕймаджы. Ацы аз дзы рауадздзыстӕм авд адӕймаджы. Уыдонимӕ цӕттӕ кӕнӕм спектакль нӕ эпосмӕ гӕсгӕ Нарт Сослан Хуыцауы фӕрцы июны кӕрон хъуамӕ адӕмы рӕгъмӕ, стӕй къамисы рӕгъмӕ рахӕссӕм, хондзыстӕм уыцы Ӕнӕмӕнгӕй. Дыццӕджы ма уӕд ӕрмӕстдӕр кӕнут, дыццӕджы комкоммӕ эфиры фӕкусӕм, мӕнӕ нӕ февдӕлы. Мӕхи кой куы кӕнон, уӕд та майы кӕрон Мӕскуыйӕ ссӕудзӕн режиссер, ӕвӕрдзӕн Экзюперийы зындгонд уацмыс «Чысыл принц». Уым хъуамӕ Фендзыстӕм. Да. Цӕй уадзӕм уадзӕм сусӕггаг. Сусӕггаг. Уӕдӕ нӕ ныхас райдыдтам Тегераны университеты чи фӕзынд, Къостайы уыцы бюстӕй, фӕлӕ нӕ номдзыд поэты ном дӕрдтыл айхъуыст. Уӕрӕсе ӕмӕ фӕсарӕнты йын алы рӕстӕджыты байгом кодтой цыртдзӕвӕнтӕ, бюсттӕ, къулты, къулы фӕйнӕджытӕ. Сӕ фыццаг фӕзынд, зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы 1939 азы. Уӕд ма йын цыртдзӕвӕн байгом кодтой Нары дӕр, йӕ хӕдзар, йӕ хӕдзар-музейы цур. Уӕвгӕ, зын ссарӕн у Ирыстоны ахӕм ран, ӕмӕ Къостайы ном бӕрӕг кӕм нӕ дары. Суанг ма йӕ дард рӕтты дӕр куы мысынц, зӕгъӕм, къулы фӕйнӕг ын ис Санкт-Петербурджы, цы хӕдзары цард, ууыл дӕр. Иу цыртдзӕвӕн та ма нывгӕнджыты академийы. Бронзӕйы бюст Къостайӕн сӕвӕрдтой Пятигорскы мемориалон фӕйнӕг та, зӕгъӕм, Стъараполы Къоста цы скъолайы ахуыр кодта, уый къулыл. Номарӕн нысантӕ йын фенӕн ис Гуырдзыстоны дӕр. Афтӕ ма бронзӕ бюст Къостайӕн ис Болгарийы фысджыты аллейы. Ноджыдӕр ма иу бюст та болгарийаг горӕт Кырджалийы. Ныр та рекламмӕ рахизӕм. Аланӕн та стыр бузныг. Стыр бузныг, фенӕм саккаг кодтай, уый тыххӕй. Абон ма куыд базыдтат, афтӕмӕй бӕрӕг кӕнынц травматолоджы, сӕхӕдӕг куыд фӕзӕгъынц, афтӕмӕй сӕстыты дохтыры бон дӕр. Ацы дӕсныйады истори тынг рагон ӕмӕ цымыдисаг у, суанг незамантӕй цӕуы. Кӕддӕр рагон Мысыр кӕнӕ та Египет, стӕй Ромы дохтыртӕ практикон ахуыртӕ кодтой мард ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ мумитыл. Уӕдӕ Гиппократ дӕр йӕ наукон куыстыты фыста сӕстытимӕ баст рынты тыххӕй, фӕлӕ уӕды дохтыртӕм уыцы рӕстӕджы фаг зонындзинӕдтӕ нӕма уыд, цӕмӕй сын бӕстонӕй исты хос кӕной, уымӕн. Рӕстӕг куыд цыд, афтӕмӕй ацы дӕсныйад дӕр бындурондӕр кодта. Дыууынӕм ӕнусы фӕзындысты ног гӕнӕнтӕ. Рынчынтӕ тагъддӕр кӕй фӕрцы адзӕбӕх вӕййынц, ахӕмтӕ. Мӕ иу ахӕмы дыууынӕм май сси травматолоджы профессионалон бон. Бар сӕм дары нӕ уазӕг дӕр, йӕ рӕстӕг ӕрхӕццӕ, чи у, уый зӕгъынӕн. Студимӕ нӕм ӕрбацыд травматолог Агънаты Артем ӕмӕ де зӕр хорз. Дзӕбӕх ут, уе Ӕмӕ ппӕт дӕр. Лада, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъын хъӕуы мӕ бӕрӕгбоны Уӕдӕ хорзӕх уымӕй райдайӕм. Уый тыххӕй ма абон у дӕ профессионалон бӕрӕгбон, абон у травматологты, травматолоджы бон. Мӕ дын арфӕ кӕнӕм. Ерӕ куыд зӕгъӕм, Бузныг, къаддӕр дзӕбӕх рынчынтӕ ут. дӕм куы уа, уӕд уый куыд хорз арфӕ уыдзӕнис ӕви ӕви уӕдӕ нӕ Къаддӕр куыст рынчын нӕ, фӕлӕ алчидӕр йӕ бахъӕды заман. Стӕй рог рынчын. Рогдӕр, Рог рынчын, рогдӕр куыд уой, афтӕмӕй. Иуылдӕр ӕй ӕмбарӕм, нӕ телевизормӕ кӕсты дӕр уадзӕм зоны, уымӕн ӕмӕ ис, зӕгъӕм, хирург ӕмӕ афтӕ дарддӕр, зӕгъӕм, зӕрдӕтӕ чи хорз кӕны, хуылфыдзаумӕттӕм чи бары, чи бар чи дары, ахӕм, ахӕм дохтыртӕ. Фӕлӕ уӕддӕр травматолог дӕр цыма ахсджиаг у. Уыдонӕй ахсджиагдӕр, уымӕн ӕмӕ ӕнӕ къухты, ӕнӕ къӕхты нӕ бон цӕуын нӕу. Уӕвгӕ ныртӕккӕ уӕ дӕсныйад размӕ тынг ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ акодта, уый тыххӕй ӕмӕ цӕмӕ уый дӕхӕдӕг зӕгъ, ды дохтыр нӕ дӕ, мах дын дӕ куыст хъуамӕ цӕмӕ дзурӕм? Ахуырмӕ куы бацыдтӕн, уӕд нырма архайдтой Елизаровы аппараттыл. Уӕд нӕма ӕрхъуыды кодтой пластинӕтӕ, ӕндӕр металл кӕй бавӕрӕм адӕймагы. йӕ сӕстыты фӕдыл. Фӕлӕ ахуырмӕ куы бацыдтӕн, уӕд уже ординатурӕйы мидӕг уже ракъахдзӕфтӕ кодта. Травматологиимӕ абоны боны уже ис микрохирургия дӕр. Травматологтӕн сӕ фадат фӕбирӕ. Фӕфылдӕр. Фӕфылдӕр. Уогӕнӕнтӕ нӕ? О, ныртӕккӕ медицинӕ размӕ цӕуы ӕмӕ мах дӕр йемӕ къахдзӕфтӕ кӕнӕм. Цал азы дӕ ацы дӕсныйады? 2011 азӕй нырмӕ. 2011 азӕй 14 азы. 14 азы уже. Дӕ зӕрдӕ никуы сивтай, никуы фӕфӕсмон кодтай? А кӕд уже уыцы фӕндагыл слӕудтӕн, уӕд ӕй кӕронмӕ хӕццӕ кӕнын хъӕуы. Раст уыдзӕни афтӕ. Афтӕ нӕ вӕййы, ома уыцы иу куыст адӕймаг куы фӕкӕны, уӕд дзы стыхсы. Уӕвгӕ сымахӕн, ӕвӕццӕгӕн, уыцы иу куыст нӕ вӕййы, тыххӕй ӕмӕ рынчынтӕ ӕдзух алыхуызон, сӕ сӕстытӕ дӕр иухуызон кӕм вӕййынц. Даже афтӕ куы райсӕм къахсаст, уӕд бирӕ хуызы саст вӕййы. Мӕ хъуамӕ дӕ сӕр ӕркусын кӕнай, куыд ӕй бамраст кӕнай, бадзӕбӕх кӕнай, уый фӕдыл. Мӕнӕ дӕ уынӕм, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр ӕй равдисӕм, куыд кусыс, уый. Мӕ дӕр афтӕ куы бафӕрсон, се ппӕтӕй зындӕр операци дын цавӕр уыди, уӕд ӕрхъуыды кӕндзынӕ? Рӕстӕгмӕ гӕсгӕ дӕр. Алкӕмӕн дӕр йӕ фыццаг операци вӕййы зын. Уый тыххӕй мӕ баззадтӕ иунӕгӕй рынчынимӕ. Иунӕгӕй? Фыццаг операци дын афтӕ уыд мӕ иунӕгӕй баззадтӕ? Ну, фыццаг дӕ ахуыргӕнӕгимӕ куы архайай, уӕд ӕнцон у. Уый фыццагыл нӕ нымайыс, нӕ? Конечно. Къухӕй чи архайы дзӕбӕх мӕм, иу фарсӕй куы кӕсай, уӕд афтӕ ӕнхъӕлыс, мӕ дӕуӕн дӕр дӕ бон афтӕ у. Фӕлӕ уже куы рлӕууай рынчынимӕ иунӕгӕй, уӕд ӕндӕр хабар уый. Алкӕмӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн, кӕй фӕнды дӕр куы бафӕрсат, хирург уа, травматолог уа, Ӕппӕты зындӕр вӕййы фыццаг операци. Ӕмӕ дын цавӕр уыдис? РКБ-имӕ куыстон, уӕд дежурит кодтон мӕ ӕрбаластой нӕм аст рынчыны. Мӕ аст рынчынӕй операци кӕнын хъуыди ӕртӕйӕн. Ӕвӕстиатӕй? Ӕвӕццӕгӕн, аварийы сты. Аварийы фӕдыл. Мӕ ӕвӕрдтон аппарат Елизарова. Уыди мӕ фыццаг операци. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ахӕм уавӕры куы рбахауа рынчын, уӕд уый ницы фембары, ницы фӕхъуыды кӕн, чи зоны, ӕмӕ комӕй дӕр вӕййы нӕ, фӕлӕ ахсджиаг у, цӕмӕй дыл дӕ рынчын ӕууӕнда. Ӕви дын уӕлдай нӕ ууӕнды дыл, не ууӕнды, ды дӕ куыст кӕныс? Ну, йӕ ӕнӕмӕнджы у. Рынчын дохтырыл бафӕдзӕхсы йӕхи. Мӕ йыл ууӕндгӕ куы нӕ кӕна, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ уыцы дохтырмӕ цӕуын дӕр нӕ хъӕуы. Зын сахат алы рынчын дӕр дохтырыл ууӕндуд ӕмӕ ӕндӕр кӕуыл ууӕнда мӕнмӕ гӕсгӕ. Ома уӕддӕр вӕййы афтӕ ӕмӕ дыл рынчын дызӕрдыг кӕны, ды йын ӕй хъуамӕ бамбарын кӕнай, ды хорз дохтыр дӕ. Ну, куыд уын ӕй зӕгъон, нӕма мын уыди, видимо, ахӕм хабар. Ома ныхасы хъӕдӕй дӕр, дохтыр уӕвгӕ ныхасы хъӕдӕй хъуамӕ дзӕбӕх кӕна. Ӕртӕккӕ архайын ортопедический операцитыл. Мӕ рынчын ӕрбацӕуы, мӕ йемӕ баныхас кӕнӕм, аныхас кӕнӕм, куыд уыдзӕни операци, результат куыд уыдзӕни. Мӕ кӕрӕдзи бамбарӕм мӕ уыйадыл нӕ куыст размӕ цӕуы. Германы бирӕ хӕттыты мӕнмӕ гӕсгӕ рынчынтимӕ дӕр хатгай афтӕ нӕ вӕййы, Германы кӕмдӕр ӕгӕр ныхӕстӕ дӕр куы кӕнай, уый дӕр кӕмдӕр хъыгдаргӕ кӕны, уымӕн ӕмӕ уый дӕр райдайдзӕн тыхсын, ды та йӕ фылдӕр сабыр кӕныс. Мӕ фӕлтау мӕнӕ хъуыддагмӕ рахиз, ме бамбарын код, цыма рынчын дӕр сабырдӕр вӕййы, афтӕ мӕм кӕсы. Рынчынӕн хъӕуы ӕвӕццӕгӕн дзурын, ӕвӕццӕгӕн дӕр нӕ, фӕлӕ хъӕуы йын дзурын хуымӕтӕг ныхӕстӕ. Медицинон ныхӕстӕ уӕддӕр нӕ бамбардзӕни, кӕцдӕртӕ дзы тынг зын вӕййынц. Ӕмӕ хуымӕтӕгӕй йемӕ куы аныхас кӕнай, уӕд йӕ зӕрдӕмӕ дӕр дӕ бахӕсдзӕн. Мӕнмӕ фӕнды уый дӕр бафӕрсын, ӕмӕ ныртӕккӕ мӕнмӕ гӕсгӕ фылдӕр адӕм тыхсынц, цӕмӕй, Еремина, ӕз куыд уынын, афтӕмӕй мӕнӕ артроз ӕмӕ афтӕ дарддӕр кӕй хонынц, ахӕм низтӕ нӕ. Ӕмӕ Ерходонӕй бирӕ адӕм хъӕрзынц ныртӕккӕ, стӕй куыд ӕмбарын, афтӕмӕй ӕрыгӕттӕ дӕр цыма райдыдтой, уый цӕг у ӕви нӕу? Мӕнӕ ӕвзӕр низ кӕй уыди, ковид кӕй хонынц, уый фӕстӕ цӕгӕйдӕр бирӕ фӕфылдӕр сты уыцы низтӕ. Артрозтӕ, гонартрозтӕ, коксартрозтӕ, молодойтӕм дӕр, ӕрыгондӕр чи у, ахӕм адӕммӕ. Ма уый фӕдыл дӕр архайӕм бӕргӕ, фӕлӕ уыцы низ тынг бафхӕрдта адӕмы. Ма дзы нӕхи бахъахъхъӕнӕн ис? Ӕви цӕудзӕн? Уагӕр уже кӕд ӕрлӕууыди артроз, науӕд ӕй некроз дӕр схонӕм, ӕрхрӕс ис суставы мидӕг, уый пырхгонд куы рцӕуа, уӕд уже ивгӕ вӕййы. Ницуал ын бакӕндзынӕ нӕ хосӕй, нӕ кремӕй, нӕ ӕндӕр цӕмӕйдӕр. Уӕвгӕ та дохтыр хъуамӕ ӕппынӕдзух йӕхиуыл куса ӕмӕ симпозиумты дӕр архайа алыхуызон фембӕлдтыты дохтыртимӕ. Куыд арӕх уын вӕййы ахӕм фадат? Вӕййы афӕдзы мидӕг рӕстӕг куыд амона, уымӕ гӕсгӕ, фӕлӕ архайын хъӕуы, цӕмӕй фылдӕр рӕттӕм бахауай. Уый дӕхи фӕрцӕй, дӕхи хардзӕй ӕви ис паддзахадон? Паддзахадон куысты куы кусай, уӕд паддзахадон администраци дӕр виты, йӕхи хардзӕй дӕр бирӕтӕ ацӕуынц. Архайын хъӕуы, цӕмӕй дӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕной, ууыл. Ӕмӕ уыцы хабӕрттӕм цӕуын хъӕуы. Ер ныртӕккӕ, куыд зӕгъынц дохтыртӕ, сӕйрагдӕр цы у, цӕмӕй мӕнӕ профилактикон мадзӕлттӕ аразӕм. Алы аз дӕр цӕуӕм дохтыртӕм, нӕ? Афтӕ ну, хуыздӕр у алы аз дӕр. Уый мӕнӕ, зӕгъӕм, хистӕр кары адӕмы кой кӕнӕм. Рыгӕтты ком уӕд та, зӕгъӕм, ӕртӕ иу хатт дӕр, дам, фаг у, кӕд нӕ рӕдийын уыд. Уӕд мӕнӕ гъер уый, зӕгъӕм, цавӕрдӕр сӕйрагдӕр низтӕ, ома, куы сӕ ахицӕн кӕнӕм, уӕд кӕй ис раздӕр рабӕрӕг кӕнын, уӕд мӕнӕ йӕ травматологимӕ цы хауы, уыдон дӕр ис рагацау рабӕрӕг кӕнын, уӕд ам та цавӕр профилактикон мадзӕлттӕм цӕуын хъӕуы, цӕмӕй рагацауӕй сбӕрӕг кӕнай? Травматологи дынджыр дисциплинӕ у, ӕвӕццӕгӕн, ис ын подразделенитӕ реабилитаци кӕй хонынц, уырдӕм цӕуын хъӕуы адӕмы, цӕмӕй профилактикӕйыл архайой. Ста в основном архайын хирургияйы фӕдыл. Уже профилактикӕ куы нал феххуыс кӕны, уӕд уже рынчын ӕрбацӕуы хирургмӕ. Ӕмӕ йын фӕкӕнӕм операци. Ӕрӕджы цавӕр операци скодтай? Абон дӕм уыдис ӕви абон нӕ куыстат ӕви? Абон мӕ гӕсгӕ мах тыххӕй йӕ рынчынты фӕуагътан. Ма ӕрӕджы та цавӕр операци скодтай? Абон гыццыл сывӕллонӕн операци кодтам. Плоскостопи хонынц, уыцы низ. Ахӕм операци скодтон. Бон вӕййы ӕртӕ цыппар операци. Зын операци у? Зын операци нӕу, йӕ афоныл ӕй куы кӕнай, уӕд ӕнцон у, фӕлӕ уже цалдӕр степены вӕййынц ӕмӕ уже йӕ ӕвзӕрдӕр степень чи у, уырдӕм куы бахӕццӕ уайд, операци дӕр зындӕр вӕййы. Азтӕ куыд цӕуынц, рӕстӕг куыд ивы, низтӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн афтӕ ивынц. Ӕртӕккӕ фылдӕр цавӕр низтӕ парахатдӕр кӕнынц мӕнӕ сымах куыстмӕ гӕсгӕ? Травматологийы кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый сӕстытӕ куыд уыдысты, афтӕ сты. Фӕфылдӕр сты. Фӕфылдӕр сты, уый тыххӕй ма аваритӕ дӕр арӕхдӕр цӕуынц. Транспорт фӕфылдӕр ис, сылгоймаг за рулем бадын райдыдта. Ӕмӕ та ногӕй сылгоймаджы аххос, нӕ? Сылгоймаг ис ахӕм сылгоймӕгтӕ, дзӕбӕх чи цӕуы, ахӕмтӕ. Сӕ ныхмӕ ӕппындӕр нӕ дзурын ӕз. Фӕлӕ ис чи рабадти мӕнӕ бон дыууӕ чи бады. Хорз, ӕргомӕй дзурыстӕм нӕлгоймӕгты, лӕппуты хсӕн дӕр ис ахӕмтӕ. Лӕппуты хсӕн дӕр и, алкӕй хсӕн дӕр и, фӕлӕ ӕз бирӕ сты машинӕтӕ. Ӕмӕ аваритӕ дӕр фылдӕр сты, ӕртӕккӕ сӕстытӕ дӕр фылдӕр сты. Ортопедийӕмӕ цы хауы, уыцы низтӕ дӕр фӕфылдӕр сты. Уый тыххӕй ма адӕм змӕлгӕ нал кӕнынц. Дуканимӕ дӕр цӕуӕм машинӕйыл, уазӕгуаты 500 метров бауайын кӕм хъӕуы, уырдӕм дӕр машинӕйыл цӕуӕм. Адӕм нал змӕлынц, сывӕллӕттӕ дӕр нал змӕлынц. Телефонтӕ фӕзынди, техникӕ фӕзынди. Ӕркӕд гыццылӕй-иу нӕ мидӕмӕ тӕргӕ-иу кодтой, хсӕвмӕты-иу фӕхъазыдыстӕм. Ӕртӕккӕ сывӕллон арвитын ӕддӕмӕ зын у. Даже мӕхи цотмӕ гӕсгӕ зӕгъдзынӕн. Мӕгӕр афтӕ куы бафӕрсон, ӕмӕ зӕгъгӕ дӕ равзӕрст дӕсныйадыл искуы фӕфӕсмон кодтай, уӕд уый раст уыдзӕн ӕви дӕ сывӕллонӕй раттӕм? Дӕ сывӕллонӕй ерынмӕ дӕ фӕндыдис нӕ сахуыр кӕнын? Сывӕллонӕй скъоладзаумӕ куы уыдтӕн, уӕд мын хорз ахуыргӕнджытӕ уыди. Мӕ мӕ ахуыргӕнӕг-иу куыд дзырдта, хими хорз зыдтон, биологи хорз зыдтон, ӕмӕ мӕ уыцы направленийыл архайдтам иумӕ. Бацу дохтырӕй, хорз дын уайы. Ӕмӕ уый фӕдыл, видимо, афтӕ равзӕрстон. Мӕ ма иуӕй-иу дохтыртӕ куыд кӕнынц? Уыдис, зӕгъӕм, гинекологӕй куыста, стӕй уыд виппайды аивта йӕ дӕсны, ома йӕ дӕсныйад нӕ, фӕлӕ мӕнӕ йӕ хайад фӕивта ӕмӕ сси, зӕгъӕм, хирург. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ раздӕр уал фӕци, стӕй уыд иннӕмӕ ацыд. Уый цӕуыл дзурӕг у? Фылдӕрӕй зонын фӕнды, ӕви иу ран йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, ныр та мӕн ахӕм фӕнды кусын, зӕгъгӕ? Дӕумӕ гӕсгӕ? Йе мӕхимӕ гӕсгӕ куы зӕгъон, Архайдтон травматологийыл, ердӕрыл архайын ортопедийӕйыл, фӕлӕ фӕстаг рӕстӕг ма пластический хирургиямӕ дӕр мӕ зӕрдӕ баивта. О, ма уый фӕдыл дӕр архайын райдтон. Афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, нӕ мӕн фаг кодта, фӕлӕ мӕ зӕрдӕ уырдӕм дӕр бахаста. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, ӕмӕ йӕ уымӕ гӕсгӕ Мӕ сӕ иумӕ дӕр ис, нӕ? Уым дӕр кусын, ам дӕр ис сӕ нӕ иумӕ ӕмгуыст? Уый афойнадыл фӕдӕн ординатурӕ травматологийӕ дӕр, пластический хирургийӕ дӕр, фӕлӕ мӕм бирӕ фӕхуыссыд иу сертификат, нӕ дзы пайда кодтон. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, дохтыр дохтырӕн конкурент у ӕви ӕмбал? Мӕхимӕ гӕсгӕ куы зӕгъон, уӕд ӕмбал. Уый тыххӕй мӕ рынчынтӕ алкӕй фаг дӕр сты. Дих кӕнын сӕ нӕ хъӕуы. Ӕз мӕ бон куы нӕ вӕййы баххуыс кӕнын, афтӕ алы дисциплинӕйы дӕр нӕ мӕ бон нӕу. Даже травматологи куы райсӕм, уӕд се ппӕт операцитӕ нӕ фӕкӕн. Мӕ мӕм рынчын куы рбацӕуа, уӕд ын афтӕ бамбарын кӕн. Ис ахӕм дохтыр, мӕнӕ йӕ хуыздӕр чи зоны, ӕмӕ уыцы дохтырмӕ бацу, ӕмӕ дын хуыздӕр баххуыс кӕндзӕни. Мӕ бон куы нӕ уа, уӕд ыл нӕ тох кӕндзынӕ. Мама на комкоммӕ куы стӕлмац кӕнон, нарӕг дисциплинӕ кӕй узкая специальность кӕй хонынц, нӕ, уым ис иу хуыздӕр цыдӕр хъуыддаг зоны, иннӕ та ноджы ӕндӕр цыдӕр хъуыддаг хуыздӕр уайы. Иумӕ та сын Иумӕ дӕр Иумӕ та сын иттӕг хорз уайы, афтӕ зӕгъӕм. Иттӕг хорз уайы, фӕлӕ ӕртӕккӕ медицинӕ афтӕ цӕуы ӕмӕ узкий направлени кӕй хонынц, ёсырдӕм ахӕццӕ вӕййы адӕймаг, мӕ уый хуыздӕр у. Уый тыххӕй ма уыцы иу низыл архайыс, райсӕм уӕраг, нӕ? Ис ахӕм дохтыртӕ, афтиддӕр уӕраджы куыст чи кӕны, ис ахӕм дохтыртӕ, стопайы куыст чи кӕны. Ӕмӕ уыцы сегментыл архайы ӕмӕ йын хуыздӕр уайы. Куы райдыдтай, куы равзӕрстай дӕхицӕн дӕсныйад, уӕд уыдис ахӕм дохтыр, кӕнӕ ирыстойнаг, кӕнӕ уӕрӕсейаг, кӕнӕ дунейы зындгонд, кӕй хуызӕн дӕ фӕндыдаид уӕвын, мӕ загътай дӕхицӕн, ой хуызӕн уыдзынӕн? Кӕддӕр бахаудтӕн Кудзаев Казбек Русхановичмӕ. Ӕрдӕр уымӕ кусын. Мӕ Тынг диссаг мӕм фӕкасти, коридормӕ ӕрбацыдтӕн ӕмӕ дзы тынг бирӕ адӕм бадти. Мӕ зӕн, ай тыхджын дохтыр у, цас адӕм ӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Ӕмӕ бӕргӕ мӕ фӕндыди мӕн дӕр афтӕ суон. Ӕмӕ мын йӕхӕдӕг дӕр йӕ ныхӕстӕм нӕ афтӕ ракодта, иу цыдӕр сахуыр кӕ, ме се ппӕтӕй хуыздӕр кӕ. Мӕ хуыздӕр ницы. Йӕ рӕстӕджы Кудзаты Хъазбег абон уымӕн дӕр у йӕ дӕсныйады бӕрӕгбон, мӕн арфӕ кӕнӕм. Тынг уӕззау уавӕры иу лӕппуйы аирвӕзын кодта Дзусаты Аслӕнбеджы. Дохтыртӕ йын йӕ къах уӕвгӕ дӕр лыг кодтой, фӕлӕ дзы уый 15 сантиметры ралыг кодта ӕмӕ йын ӕй ӕдзух куыддӕр ыл фтыдта, фтыдта, мӕ бон лӕппу къуылых дӕр нал цӕуы. Ой, цӕг дӕсныйад. Йӕ дыууӕ къахыл лидзы йӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ныр федтай, ома цӕгдӕр ныр йӕ кой куы кӕнӕм, уыцы дохтыры кой, уӕд афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ бирӕ ӕрыгон дохтыртӕн у ӕцӕг ахуыргӕнӕг, бирӕтӕ йӕм цӕуынц, уый алчидӕр ӕй Йӕ цӕст уарзы мӕн бузныг. Не мбӕхсы йӕ зонындзинӕдтӕ. Мӕнӕн дӕр кӕддӕр гыццыл ма куы гыццыл нӕ, фӕлӕ ӕрыгондӕр куы уыдтӕн, уӕд мын загъта, ӕрбацу мӕм, ма ахуыр кӕ. Фӕлӕ бирӕтӕ зивӕг фӕкӕнынц. Ӕз дӕр фыццаг рӕстӕг зивӕг кодтон, фӕлӕ уыди мын ахӕм случай, кӕуыл нӕ тых кодтон. Ме мсыдтӕн мӕм нӕ куы бамбарын кодта, еуӕд загътон, мӕ зонындзинӕдтӕ гыццыл сты, Мӕ йӕм цӕуын райдыдтон, цӕмӕй сӕм бафтауон. Уӕвгӕ адӕймаг цас фылдӕр зоны, уыйас ӕм афтӕ кӕсы, цыма йын гыццыл зонындзинӕдтӕй ӕмӕ сӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Хабар у. Уӕвгӕ та дохтыр дӕсныйад, уый, ӕвӕццӕгӕн, иуӕй ахуырадӕй дӕр у, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн ма ӕрдзӕй лӕвӕрд курдиат, Хуыцауӕй лӕвӕрд курдиат. Уый зын фарста, ӕвӕццӕгӕн. Афтӕ зӕгъӕн нӕй мӕ кӕмӕндӕр чидӕр райгуырди мӕ йын ӕрдзӕй лӕвӕрд у. Дӕхиуыл кӕнӕ архайай мӕ дӕ зонындзинӕдтыл, дӕ къухтӕ куыд кусынц, дӕ сӕр куыд кусы, уый хъуамӕ иумӕйагӕй рӕстӕг дӕр рацӕуа, бацархайай йыл, бафыдӕбон ыл кӕнай. Фӕлӕ ӕрдзӕй дӕр лӕвӕрд вӕййы. Ис ахӕм хирургтӕ ӕмӕ тынг зондджын у, фӕлӕ йӕ къухтӕ нӕ кусынц. Вӕййы та иннӕрдӕм. Стӕй сӕйрагдӕр у уарзондзинад. Дӕсныйад куы нӕ уарзай, уӕд дзы ницы рауайдзӕн мӕнмӕ гӕсгӕ. Бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Мама мӕ фӕнди бафӕрсын, цы Дӕ хорзӕхӕй, Ладо, ама? Стӕм хатт фембӕлӕм мын афтӕ. Йӕ дӕсныйад дӕр хорз чи зоны, стӕй ирон ӕвзаг дӕр хорз чи зоны. Ирон ӕвзаг дын чи бауарзын кодта? Црауы хъӕуы схъомыл стӕм. Ӕз дӕр, ме фсымӕртӕ дӕр. Ӕмӕ уыцы хъӕуы уырыссагау ничи дзуры абоны бон дӕр ма. Уӕдӕ раджы уыдис фынддӕсӕм май бӕрӕг кодтам ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон, ӕмӕ дзы, ӕвӕццӕгӕн, ды дӕр искуы растдӕр зӕгъгӕ, нӕм нӕ телевизормӕ куы кастаис, уӕд чи зоны, ӕмӕ нӕ равдыстмӕ куы кастаис, уӕд чи зоны, ӕмӕ телевизор рамбылдтаис. Фӕлӕ дӕ уыцы хорзӕх нӕ фӕцис. Ӕрмӕстдӕр дын нӕ бон уыцы зӕрн тӕккӕ уыдзӕнис рекламӕ, фӕлӕ телевизор чи рамбылдта, уый та нӕ телевизормӕ кӕсгӕ базондзыстут рекламӕйы фӕстӕ. Фынддӕсӕм май нӕ республикӕйы бӕрӕг кодтой ирон ӕвзагмӕ литературӕйы бӕрӕгбон. Уый фӕдыл нӕ телекомпани бацӕттӕ кодта сӕрмагонд равдыст ирон ӕвзаджы кадӕн. Комкоммӕ эфиры не мкусджытӕ Хъулаты Юрий ӕмӕ Гуыбаты Людӕ телевизормӕ кӕсджытӕн ӕрхъуыды кодтой сӕрмагонд хӕслӕвӕрд. Цалдӕр ӕмбисонды хицӕн дзырдтӕй программӕйы кӕронмӕ хъуамӕ сарӕзтаиккой ӕндӕр ӕмбисонд. Раст дзуаппимӕ ӕрбадзурын хъуыд нӕ комкоммӕ эфиры телефонмӕ. Ӕмӕ фӕстӕдӕр нӕ амонджытӕ хӕлттӕ баргӕ сбӕрӕг кодтой, йӕ хъуыддаг кӕмӕн фӕрӕстмӕ, уый ном. Ӕмбисонд раст чи сарӕзта, уыдонӕй иу разынд Бызыккаты Батрадз. Ӕрыгон курдиатджын лӕппу уый ӕмӕ йӕ хал схауд, а-изӕр дӕр у нӕ уазӕг. Хъуамӕ йын комкоммӕ эфиры йӕ лӕвар дӕр раттӕм. Батрадз, дӕ изӕр хорз, ма дын иу хатт арфӕ кӕнӕм. Изӕр хорз. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ нӕ равдыстмӕ ӕдзухдӕр фӕкӕсыс, нӕ? О. Ӕнхъӕлмӕ фӕкӕс. Кӕцӕй ссыдтӕ? Ссыдтӕн Беслӕны хъӕуӕй. Мӕхӕдӕг дӕн Куырттаты комӕй. Мӕ фыд у Куырттаты комӕй. Раст зӕгъгӕ. Ӕмӕ? Ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн. Афтӕ цымыдисӕй бадтӕ ӕмӕ цы дзырдтай, нӕ? Иу ӕмбисонд иннӕйы фӕдыл. Исчи дын ӕххуыс кодта? Ххуыс мын ничи кодта. Раст зӕгъгӕ, мӕхимӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн эфирмӕ куы бацыдтӕн, мӕхи фенон, зӕгъгӕ. Мӕ эфиры бадзӕн. О, мӕ телевизоры кой куы скодтой, уӕд зӕгъын, ха, цӕй, цалынмӕ мӕхимӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын, уӕдмӕ ты зӕгъын ныхӕстӕ ӕмбырд кӕнон. Къӕлӕтты кӕстӕ уыдысты. Ома ды ардӕм куыд уазӕг хуынд ӕрцыдтӕ? Нӕ, уазӕг нӕ уыди, ӕрмӕджы хъайтар уыдис. Равдысты сюжет уыдис мӕ хъайтар уыдис, ӕмӕ дам мӕхимӕ бакӕсон, зӕгъгӕ, мӕ телевизор дӕр ма райста. Мӕ райдыдтон ныхӕстӕ ӕмбырд кӕнын. Мӕ мӕ нана мӕм дзуры, мыййаг дам телефон ныффыстай? Ныр уже ӕз мӕхимӕ бакастӕн, все. Мӕ зӕнцар телефон, мӕ дам эфиры телефон, мӕ дам ӕмбисонд зӕгъгӕ зӕгъынмӕ. Йе зӕгъынмӕ уый куыд ферох и? Мӕ уомӕ сразы бадзырдтон мӕ. Раст дам, о, раст дам у. Мӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн, цӕй, уӕдӕ зӕгъын уал къухни ма уайон дон аназон. Ныр телевизоры. Кусы. Батраз уыцы хӕдзары уыцы иу хъӕр ныккодтой, раст зӕгъгӕ, ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн. Дӕ ном дын куы загътой, нӕ хӕлтӕ цалдӕрӕй рамбылдтой, цалдӕрӕй растдӕр зӕгъгӕ базыдтой, Бирӕтӕ Лада цас ӕрбадзырдтой, Уый нӕм цас адӕм кӕсы, федтат? О, ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдыстӕм, уыйас адӕм ӕрбадзурдзӕн. Мӕ дӕхи бауырныдта, ӕвӕццӕгӕн дӕ нӕ уырныдта дӕу дӕр. Ӕмӕ уым хӕдзары цал телевизоры Дыууӕ. Феромыртӕ уыдзӕн, нӕ? Иу дзы баивдзыстӕм. Бамбӕрстон. Иу дзы хуыздӕрыл фӕивдзыстӕм. Ныр амӕй фӕстӕмӕ нӕм ӕдзух кӕсдзынӕ? Ӕви кастӕн ӕви дӕр? Фӕкӕсӕм, нӕ дӕр уым фӕкӕсӕм. Скъоладзау дӕ? Скъоладзау дӕн. Ӕхсӕзӕм скъолайы ахуыр кӕнын Беслӕны хъӕуы. Стӕй ма фарӕстӕм къласы. Хорз цӕмӕй уый зоныс, Лада. Куыд зон, афтӕмӕй ӕрӕджы дӕ гуырӕн бон дӕр уыдис, нӕ? Дысон. Федтай мӕ дӕ лӕвар. Гьер ӕцӕгдӕр дуне адӕм нӕм ӕрбадзырдта, уыртӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр хъуамӕ феной, ныртӕккӕ ӕвдисынц нӕ режиссертӕ ӕмӕ мӕнӕ афтӕ ӕрдӕ ӕмбарын кӕн, Лада, телефон ӕппындӕр не вӕрдтам, ус-иу ногӕй мӕ та ногӕй ӕмӕ иууылдӕр раст дзуӕппытӕ лӕвӕрдтой. Уый фӕстӕ мын афтӕ ӕдхӕлдты О, ортӕ Юра мӕ Люда. Юра ма тынг фӕдис кодта, ома, зӕгъгӕ, нӕ равдысты хъайтар, дам, зӕгъгӕ, куыд рауади, ма нӕм фӕхӕрам, уый нӕ афтӕ ма зӕгъой, мӕнӕ барӕй конд рауади, зӕгъгӕ, уый нӕ уыд, ӕцӕгдӕр, ола, уынӕм ӕй ортӕ кӕстӕггӕ Юрамӕ. Мам тӕккӕ Батраз ногӕй ныхъхъӕр кӕндзӕн. Цӕй цы? Цавӕр ӕнкъарӕнтӕ дӕм уыдис иу хатт? Фӕлӕ бауадз ма иу хатт ма сӕ райса уыцы ӕнкъарӕнтӕ. Ӕмӕ дӕ бакӕсӕд. Ома зыднымӕ. Ага. Кӕцы ран ды райдтай хъӕр кӕнын? Я мына куы загътай, Дӕ телефон. хӕдзары уыцы иу хъӕр ныккодтон. Мӕ дӕ бинонтӕ та цавӕр ӕнкъарӕнтӕ сӕм уыдис? Хӕдзары чи уыдис, уыдон? Мамайтӕ Питеры сты. Мама уырдыгӕй видеозвонок ӕрбадзырдта. Стӕй мӕхӕдӕг ахӕм... Уыдон дӕр уым кастысты? О, уыдон дӕр мӕм кастысты, уыдон та телефонӕй кастысты. Мӕ ахӕм цин кодтон мӕ. Хӕдзары куыд райдыдтон кафын, афтӕ мӕ сыхӕгтӕ бынӕй батарейтӕ бахосты. Тӕккӕ ма сымахмӕ не вдӕлы цин кӕн. Ӕмӕ цы уыдис уыцы ӕмбисонд, уый ма хъуыды кӕныс? Иу боны цӕстӕй цардмӕ ничи кӕсы. Ӕддӕ? Ахъуыды кодта уыды. Ахӕмӕн рох кӕнӕн и. Ӕмӕ йын йӕ мидис ӕмбарыс? Раст зӕгъгӕйӕ, афтӕ йӕ куы ахъуыды кӕнон, уӕд ӕй бамбардзынӕн, фӕлӕ тынг нӕ. Хорз. Ӕцӕгӕн ӕмӕ дыл азтӕ нӕма разис мӕ не мбарыс, фӕлӕ ма дӕхи тыххӕй радзур. Куыд загътон, афтӕ Бызыккаты Батрадз дӕн, Куырттаты комы райгуырдтӕн. Беслӕны хъӕуы цӕрын, ахуыр кӕнын ӕхсӕзӕм скъолайы фарӕстӕм къласы. Кӕд нырма дӕн ӕрыгон, уӕддӕр мӕ фӕнды мӕ парахат кӕнын мӕ мадӕлон ӕвзаг кӕстӕр фӕлтӕрыл. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды архайын мӕнӕ мадзӕлттӕ кӕцытӕ баст сты нӕ мадӕлон ӕвзагимӕ. Ӕз зарын, кафын, цӕгъдын фӕндырыл, архайын театралон къордты. Уынӕм ӕй. Мӕ дарддӕр дӕр фӕнды уыцы фӕндагыл ацӕуын. Фӕнды мӕ скъолайы фӕстӕ хореографический бацӕуынмӕ, иу фӕстӕ та конный театрмӕ. Ага. Бӕхтӕ уарзыс, нӕ? О, бӕхтӕ дӕр уарзы. Мӕнӕ ер ис нӕм къорд Иры бӕхтӕ, зӕгъгӕ, хуыйнынц. Мӕ фӕсивӕдимӕ сфӕнд кодтам скачкӕтӕ скӕнын, бӕхты дугъ. Мӕ мӕнӕ уыдзысты тагъд рӕстӕджы. Мудир, афтӕ куы бафӕрсӕм дӕ мадӕлон ӕвзагӕн, ирон ӕвзагӕн, ахӕм аргъ цӕмӕ кӕныс, уӕд та нын цавӕр дзуапп ратдзынӕ? Раст зӕгъгӕ мӕ уый тыххӕй бирӕтӕ фӕфӕрсынц. Ӕз мӕхӕдӕг уырыссагау раст зӕгъгӕ ӕвзӕр дзурын. Иронау фылдӕр, уырыссагау та нӕ. Хъуыды дӕр иронау кӕныс? О. Ӕмӕ уыцы фарста мӕм куы раттынц, уӕд раттын ахӕм дзуапп. Ме йӕ дӕр ратдзынӕн. Фыццаджыдӕр, кӕй райгуырдтӕн Ирыстоны, мӕ нын фыдӕлтӕй цы баззади, уыдон махӕн сты не гъдӕуттӕ, нӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ нӕ истори. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, ирон адӕм цалынмӕ зонынц сӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ се гъдӕуттӕ, уӕдмӕты нӕ адӕм сӕфт нӕ уыдзысты, фӕлӕ мӕнӕ афтӕ дӕр фӕдзурынц, цалынмӕ гас у нӕ мадӕлон ӕвзаг, уӕдмӕты адӕм дӕр нӕ адӕм гас сты, зӕгъгӕ. Мӕн цӕмӕй тӕрсыс? Куы фесӕфа уымӕй. Иу хатт ахӕм хъуыды бакастӕн, ома мадӕлон ӕвзаг нӕ сӕфы, сӕфы уыцы адӕймаг, кӕцы нӕ дзуры мадӕлон ӕвзагыл. Мӕ зӕрдӕмӕ Уый раст у. Хъуыды. Раст у. Мӕнӕ тӕккӕ ӕрыгон фӕсивӕд ӕддӕмӕ куы рацӕуынц, ма афтӕ сӕ риутӕ куы ныххойынц, ӕз дӕн ирон, зӕгъгӕ, Ирыстоны хъӕбул, фӕлӕ иронау куы нӕ дзура, ироныл нымад нӕу уый. Чи дын бауарзын кодта ирон ӕвзаг? Дӕ ныййарджытӕ ӕрдӕбон загътай, мӕ нана мӕм дзырдта, зӕгъгӕ. Хӕдзары фыццаджыдӕр. Хӕдзары нана куы уыд, уый. О, хӕдзары мах иронау фӕдзурӕм. Ер уырыссагау дӕр исты куы срӕдийӕд дӕр мӕ папа фӕхыл кӕны. Уырыссагау, зӕгъгӕ, ма дзур иронау. Мӕ хӕдзары дӕр фӕдзурӕм иронау, нӕ нанатӕ мемӕ иронау дзурынц. Мӕ дадатӕ дӕр, мӕ ныййарджытӕ дӕр фыццаджыдӕр, мӕ хотӕ, ме фсымӕртӕ. Нанатӕ, дадатӕ бирӕ нымӕцон мадырздыгӕй кӕй хӕрӕфырттӕ? Ӕз дӕн Гусалты хӕрӕфырт. Махир ӕрдӕбон дӕр ахӕм цымыдисагӕй дзырдтай, стӕй йӕ фарста, ердӕм фарста куы радтон, уӕд ыл ома хорз дзуапп радтай, хъуыды йыл акодтай дзӕбӕх мой тыххӕй зӕн, фӕлӕ ма мӕм фӕнды бафиппайын уый дӕр, ӕмӕ ныртӕккӕ цыма гъер мӕнӕ тӕрсын ирон ӕвзаг куы фесӕфа, зӕгъгӕ, афтӕ не сдзырдтай. Фӕлӕ ныр цыма нӕ ӕрыгӕттӕ райдыдтой мӕ ныртӕккӕ дӕр ӕй зӕгъдзыстӕм, алы хатт дӕр ӕй фӕдзурӕм, модӕ кӕй хонынц, афтӕ рацыд ирон ӕвзагыл, фылдӕр ыл дзурын райдыдтой, ӕмӕ цыма йын тас уыйас нӕу. О, мӕнӕ раст зӕгъгӕйӕ, трендтӕ цы хонынц, уыдонмӕ гӕсгӕ дӕр ирон ӕвзаг. Мӕ раст зӕгъгӕ, уый дӕр хорз у. Афтӕ кӕй у ирон ӕвзаг, Мӕ фӕлӕ уӕддӕр тӕрсын. Ӕмӕ Ирманы дӕхӕдӕг дӕр загътай, ома трендӕй схуыдтай, нӕ фӕлӕ ир интернеты тыгъдады дӕр уыдон апарахат сты алыхуызон роликтӕ дӕр аразынц, видеоӕрмӕджытӕ дӕр дуне. Ӕмӕ сӕм чидӕр цыдӕр ӕнахуыр цӕстӕнгасӕй кӕсы, нӕ зӕгъӕм, ӕнӕ хистӕртӕ фылдӕр, ома Хистӕртӕ сӕм бӕргӕ уӕддӕр нӕ фӕкӕнынц. О, стӕй ма хатгай афтӕ нӕ фӕдзурынц, зӕгъгӕ, ирон ӕвзагӕй цы хъазут? Иронмӕ дӕр разы дӕ? Раст у. Ер, ну, хистӕртӕ йӕм ӕндӕр цӕстӕй кӕсынц. Ер мах чи стӕм мӕнӕ ӕрыгон фӕсивӕд, ӕртӕккӕй фӕсивӕд, уыдон Куыд ӕй зӕгъон, мах ӕндӕр цард кӕнӕм, уыдон та ӕндӕр цард кодтой. Ме уыдон уӕддӕр ӕндӕр цӕстӕй кӕсдзысты, мах ӕм ӕндӕр цӕстӕй кӕсдзыстӕм. Фӕлӕ уӕддӕр уый хорз у ирон ӕвзаг интернеты кӕй парахат кӕнынц ӕртӕккӕйы фӕсивӕд, уый. Ӕрдӕбон федтон чиныгдонмӕ бацыдтӕ, чиныг райстай, фылдӕр ирон чингуытӕ кӕсыс, ӕвӕццӕгӕн? Ирон чингуытӕ, ирон чингуытӕ та цӕмӕн? Ӕр чиныгыл куы рбадон ӕмӕ куы бакусон, уӕд мӕхицӕн бирӕ аив мӕ рӕсугъд дзырдтӕ райсдзынӕн, мӕ сӕ бахъуыды кӕнын, йе та сӕ кӕмдӕр мын афтӕ гӕххӕттыл ныффыссын. Мӕ фӕстӕ куы рбадын мын афтӕ ӕмдзӕвгӕтӕ фыссыныл. Ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр фыссыс? О, ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр фыссын. Диссаг. Мӕ ӕмдзӕвгӕтӕ фыссыныл куы рбадын, уӕд сӕ кӕмдӕр кӕмдӕр мӕ сӕ уӕддӕр мӕ бахъӕуынц уыцы ныхӕстӕ. Дӕ уарзондӕр ӕмдзӕвгӕ, та ӕртӕккӕ дӕ сӕры кӕцы ӕмдзӕвгӕ ис, кӕй хъуыды кӕныс? Хер, иуылдӕр сӕ хъуыды кӕн. Раст зӕгъгӕ, мӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕ уыди мӕ мады тыххӕй. Цыппаррӕнхъон мады тыххӕй хорз? Мӕ ныййарӕг мады тыххӕй. Кӕд ӕмбӕлыд Уыд, уыд. Цы ис зынаргъдӕр мадӕй а зӕххыл мӕнӕн? Мад мӕнӕн у адджын, ноджы у фӕрнджын. Фӕкувын ӕз Хуыцаумӕ, бузныг дын, Хуыцау, кӕй радтай мын рӕдауӕй дӕ лӕвӕртты хуыздӕр. Мады Майрӕм курын барӕвдауӕй ды, уадз мӕ йӕ царды амондджын уа буц. Фӕкувын ӕз уӕларвмӕ, бузныг. Бузныг дын, Хуыцау, кӕй ис ныййарӕгӕн хъӕбул, сабитӕн та мад. Бузныг дӕ ныййарджытӕн ахӕм хорз хъӕбул чи схъомыл кодта. Бузныг. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ дӕхи фыст ӕмдзӕвгӕ нӕ? Йӕхи фыст ӕмдзӕвгӕ. Стӕй фыццаг нӕу, иунӕг дӕр нӕу, фыццагӕн ма бирӕ сты нӕ? Мӕ дӕ сразӕнгард кӕн ӕмдзӕвгӕтӕ фыссынмӕ та? Чи дӕ сразӕнгард кодта? Дӕхи бафӕндыд? Мӕнӕ алыхуызон мадзӕлтты куы фӕархайын. Ахадӕгӕй конкурсты уӕлахиздзау дӕр куы вӕйсы. Ирон дӕн ӕз, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд. Ирон дӕн ӕз дыккаг бынат бацахстон. Эр куы фӕархайын, уӕд цӕмӕдӕр тынг мӕ бафӕнды архайын иууыл мӕ мын афтӕ фидӕны мӕ фӕнды мӕн дӕр ахӕм мадзӕлттӕ кӕнын. Ерысты, нӕ? О, нӕ мадӕлон ӕвзагыл цы баст у, уыдон мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй баст уой Нарты кадджытимӕ. Уӕвгӕ та дӕ цавӕр дӕсныйад фӕнды райсын? Хореографист. Хореограф. Ӕз мӕхимӕ абарстон, журналисты журналисты дӕсныйады дӕ федтон, мӕ ферох. Хореограф загътай уый. Бӕхты театр дӕ рох. О, цӕй тыххӕй фӕфыссыс арӕхдӕр, стӕй цӕмӕн? Ӕр цӕмӕдӕр фылдӕр хӕсты тыххӕй. Хӕст. Хӕсты тыххӕй. Фыдыбӕстӕйы стыр хӕст ӕви нӕхи? Мӕн дӕр Фыдыбӕстӕйы стыр хӕсты тыххӕй. Цӕмӕдӕр фӕлӕ уыдонимӕ баст. Мын ӕртӕ ӕмдзӕвгӕйы фӕстӕгтӕ ма уыдон дӕр хӕсты тыххӕй сты фыст. Эр куы ныффыссын, уӕд сӕ мӕ ахуыргӕнӕгмӕ баппарын скъолайы ахуырдонмӕ. Мӕ мын сӕм уый ӕркӕсы, мӕ мын сӕ спроверят кӕны. Никуы архайдтай, журнал «Мах дуг»-ӕн вӕййы конкурс, уырдӕм никуы балӕвӕрдтай дӕ ӕмдзӕвгӕтӕ? Куыд хуыйны? Фӕстӕдӕр нӕ зӕгъдзынӕн виппайды. Мах дуг журнал рачиды хорз, дӕ телефон дын райсдзӕн ӕмӕ ма куы ауӕдтӕн фӕдзурдзыстӕм ӕнӕмӕнг. Ер ӕмдзӕвгӕтӕ куыд райдайын фыссын? Мын афтӕ куы рбадон мӕ йӕ куы райдайын, уӕд нӕ бауыдзӕн мӕ бон ныффыссын. Ӕвиппайды ӕрбацӕуы. О, мын афтӕ мӕ бон рӕсугъд аив куы ацӕуа хъӕлдзӕгӕй, уӕд ӕхсӕвы хӕдзармӕ куы рбацӕуын, уӕд мын афтӕ аныгъуылын хъуыдытӕ. Мӕ виппайды мын афтӕ ӕмдзӕвгӕ рӕнхъӕй-рӕнхъӕй мӕ ныффыссын. Ӕз ӕй бамбӕрстон, ды цы ӕнкъарӕнтӕ райсыс, уыдонмӕ гӕсгӕ райдайыс фыссын. Цы Фыдыбӕстӕйы хӕстмӕ гӕсгӕ дӕр раджы уыдис стай азы бӕрӕгбон ӕмӕ бирӕ мадзӕлттӕ арӕзт цыдис, бирӕ дзырдтам уыцы бӕрӕгбон у, кӕд цӕссыджытимӕ уӕддӕр. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы ӕнкъарӕнтӕ дыл сӕхи куы руадзынц, уӕд та дын ӕмдзӕвгӕйы хуызӕн райгуырынц. Ой, номыл дӕр ныффыстон иу ӕмдзӕвгӕ мады тыххӕй ӕмӕ хъӕбулы тыххӕй. Нӕ фӕсивӕд куы ацӕуынц хӕсты быдырмӕ, мӕ сӕ ныййарджытӕн сомы куы фӕкӕнынц, ӕрбаздӕхдзыстӕм фӕстӕмӕ, зӕгъгӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, нӕ фӕсивӕд, бирӕ дзӕбӕх фӕсивӕд фесӕфт хӕсты. Мӕ иунӕг кадджын Хуыцау нын уыцы арфӕтӕ балӕвар кӕн, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхой. Уый номыл дӕр ӕмдзӕвгӕ фыст ӕрцыди. Баксонӕй кӕд ӕмбӕлы. Куыд дӕ фӕнды уыдзӕн? Мӕ мад, ныххатыр мын ӕй кӕн. Нал дӕн зыгас. Фехстой. Амардтой мӕ знаджы зӕххыл мӕн. Нал ӕрыздӕхдзынӕн дӕумӕ. Мӕ мад, сомы кодтон ӕз дӕуӕн, ӕрбаздӕхдзынӕн дӕм фӕстӕмӕ, фӕлӕ нал сыххӕст кӕндзынӕн ӕз мӕ ныхӕстӕ. Мӕ ныййарӕг, мӕ мад. Фӕлӕ кӕй нал фендзынӕн дӕу, мӕ зӕрдӕ не уӕнды уӕддӕр. Рухс дзӕнӕт у ныр мӕ бынат, уазал ингӕн та мӕ уат. Бузныг. Стыр бузныг. Уӕд ерыс дӕ бон ма ӕмдзӕвгӕйы темӕтыл дзырдтам, ӕмӕ мӕнӕ, зӕгъӕм, гыццыл ӕндӕр хабармӕ куы рахизӕм, уӕд, зӕгъӕм, уарзондзинады тыххӕй дӕм ӕмдзӕвгӕтӕ вӕййы фыст? Кӕдӕм та ацыдтӕ? Мӕ мады тыххӕй нырма уал. О, нырма ладно. Нырма уал о. Ир де мгӕрттимӕ абаргӕйӕ, де мкъласонтӕ дӕр, уыдон дӕр афтӕ ӕнувыд сты ирон ӕвзагыл ӕви? Раст зӕгъгӕ, уымӕй тынг сӕрыстыр дӕн. Ӕхсӕзӕм скъолайы кӕй ахуыр кӕнын, махмӕ скъолайы иу ахӕм кӕстӕр дӕр нӕй ма йӕ мадӕлон ӕвзаг чи нӕ зоны. Уый ахуыргӕнӕгӕй аразгӕ у. Ӕмӕ мын афтӕ урочыты куы фӕбадӕм, уӕддӕр кӕмдӕр кӕмдӕр мӕ фӕсивӕд иронау фӕдзурынц. Мӕ мӕм уый дӕр мын тынг ӕхсызгон вӕййы, раст зӕгъгӕйӕ. Ӕз дӕр мӕхӕдӕг кӕмдӕр мӕ кӕмдӕр иронау фӕдзурын урочыты. Мӕм уый тынг ӕхсызгон вӕййы. Ома ӕрмӕст ирон ӕвзаджы урочыты нӕ дзурут иронау, фӕлӕ зӕгъӕм иннӕ предметы дӕр уӕ бон у, нӕ? Ома хъӕуты ӕндӕр хабар вӕййы, мӕнӕ хъӕуты мах иууыл фылдӕр ирон ӕвзагыл дзырдтам уый тыххӕй зын. Фӕлӕ мын ӕхсызгон у, Беслӕны хъӕу дӕр кӕй дзурынц иронау, уӕлдайдӕр ӕхсӕзӕм скъола. Беслӕнӕн йӕ ном Беслӕны хъӕу. О, олимпиадӕты дӕр дзы мах арӕх лӕвӕрдтам. Олимпиадӕтӕ Ныр дӕр ма дзы Вӕййы. Цыма ӕрмӕстдӕр уыцы скъолайы вӕййынц, афтӕ мӕм фӕкӕсы. Уырдӕм ма афтӕ кӕсы, ацы лӕппу, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ирон филологимӕ куы бацӕуид, уӕд хуыздӕр уаид, кӕннод та журналисткӕ. Хонынц ма алкӕдӕм дӕр. Ирмӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр афтӕ дзурынц, баззай ма иуӕндӕс къласмӕ. Мӕ нӕ, нӕ, цӕуын мӕ хъӕуы. Ницы кӕны, иутӕ вӕййынц кафӕджы дӕсныйад райсынц, фӕстӕ ӕндӕрхуызон дӕсныйадмӕ бацӕуынц. Фӕлӕ мӕм, зӕгъ, бӕхты та афтӕ бирӕ цӕмӕ бауарзтай ӕмӕ Раст зӕгъгӕйӕ, Куырттаты комы бӕхтӕ бирӕтӕ дарынц. Мӕ махмӕ дӕр-иу бӕхтӕ бирӕ уыди. Нӕ мыггаджы ӕхсӕн. Мӕ-иу нӕм къордтӕ-къордтӕ уыд, дынджыр къордтӕ бӕхтӕй арызт. Мӕ мын бӕх балӕвар кодтой дзуары бын. Нӕ дзуарджын лӕг Асик йӕ ном хуыйны ӕмӕ йын стыр бузныг. Бӕх мын балӕвар кодта, мӕнӕ Дзириты бӕрӕгбон уыди, ма дзы вӕййы бӕхты дугъ. Мӕ афтӕ бадтысты ӕмӕ мӕн ӕрбахъӕбыс кодта, Батраз, бӕх дам дӕм ис, зӕгъгӕ, мӕ зӕгъын, на, мӕ дам дӕ хъӕуит, мӕ зӕгъын, мӕ дам дын мӕнӕ мӕ лӕджы къухы дам дын бӕх балӕвар кӕндзынӕн. Мӕн бӕх балӕвар кодта ӕмӕ Кӕм дын вӕййы дӕ бӕх уӕд? Вӕййы мын Фиагдоны. Айсом кӕм кӕмӕй дарай, мӕм чи кӕсы, ахӕм адӕймаг дзы ис? О, мӕ бинонтӕ. Папа уырдыгӕй у. Уый бамбӕрстон, фӕлӕ кӕд Беслӕны цӕрут. Нӕ, фӕлӕ раст зӕгъгӕ, ам куы вӕййын, ахуыр уӕд мӕм вӕййы хизынмӕ. Ауадзынӕй хӕдзары нӕ вӕййы, фӕлӕ бӕхтимӕ мӕ фӕстӕ куы Уый зонгӕ нын исты видеоӕрмӕджытӕ куы ӕрбарвыстай, ӕмӕ сӕ феддӕр федтай, нӕ зыдтам. Мӕнӕ Нискӕн мӕ гӕсгӕ нырма уыдзӕни. Куыд загътон, афтӕ мӕнӕ Архай конкурсты, дарддӕр ма цыдӕр лӕвӕрттӕ уыдзӕнис, мӕ та дӕ фӕхондзыстӕм. Куыд загътон, афтӕ мӕнӕ ӕрӕджы къорд дӕр нӕм и Иры бӕхтӕ мӕ уым дӕр Куыд Иры бӕхтӕ? О, Иры бӕхтӕ хуыйны нӕ къорд. Мӕ уым дӕр фӕсивӕд сфӕнд кодтой мӕнӕ Беслӕныхъӕуы ипподромы бӕхты дугъ скӕн. Мӕ уым дӕр архайдзынӕн, уым дӕр бӕхтыл. Ипподром цасдӕр рӕстӕг нӕ куыста? Дыууын фӕндзӕм майы. Хуыцаубоны. О. Ӕмӕ дын нӕ зӕрдӕ зӕгъы уӕлахиз. Стыр бузныг. Фехъусын ниуӕйкӕ. Нӕмӕнгӕй. Исты зӕгъын ма дӕ кӕд фӕнды дӕ хорзӕхӕй? Мӕнӕ кӕдӕм мӕ хуыдтай? Ӕз? Журнал Мах дугӕн вӕййы конкурс. Уӕвгӕ, ӕнӕ конкурсӕй дӕр дӕ бон у йӕ редактормӕ бадзурын ӕмӕ ахӕм дзӕбӕх ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыстай, мӕ цӕссыг дӕр нӕ баурӕдтон. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ дын сӕ зӕрдиагӕй ныммыхуыр кӕндзысты. Раст зӕгъгӕй, мӕн афтид хореографический нӕ фӕнды, фӕлӕ мӕ фӕнды театрмӕ дӕр бацӕуын, ирон театрмӕ. Ӕмӕ уыдон кӕрӕдзимӕ Цӕмӕй мын баст уой иууылдӕр, фӕндырӕй цӕгъдын, зарын, кафын. Уӕдӕ фӕцӕй дын дзырдтам хӕрзбон, зӕгъгӕ, фӕлӕ дын дӕ лӕвар дӕ къухы куы нӕма радтам телевизор. Айда, куыд ын кӕнӕм, нӕхӕдӕг ыл схӕцӕм, ӕви йӕхӕдӕг айсдзӕнис? Мӕ равдысты кӕрон йӕхӕдӕг ӕй сисӕм. Иуылдӕр ӕй уынӕм, нӕ йӕ басусӕг кодтам, никӕмӕ йӕ ахӕссӕн, ныртӕккӕ дыууӕрдӕм куыд Цӕй распас сисӕй, кӕнӕм. фӕразӕй уый фенӕм. Фӕразӕй йӕ. Уӕдӕ уал ӕрбад ӕмӕ мах нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕн зӕгъӕм, нӕ эфир кӕронмӕ кӕй ӕрхӕццӕ. Бузныг айзӕр нӕ фысымтӕ кӕй уыдыстут, уый тыххӕй. Махӕн та эфир дарддӕр хӕццӕ кӕныны бартӕ дӕтгӕ сты информацион службӕмӕ. Сабыр дунейы хорзӕхтӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинадӕй хъӕздыг уӕд уӕ алы бон дӕр. Хӕрзизӕр, зӕрдӕрухсӕй цӕрут, уӕ райсом уӕ абонӕй бӕллиццагдӕр уӕд. Хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ.